Riwaswili ula wakati ukao, swihenda nuhunikani wa mpango ukao, upvira hayina mwezi, yo mfumontsi ya mwando, eshwabaha shiheleya usiku wa leo unu, mfumontsi, tarehi 1 ya février, mwaha 2020, ukao ngaronanao harumwa ye centre ya Madina, ha udungiya umpango ukao sona nuhufanya, na ne mahadisi ya tsidje. Usiku wa leo watukufu, ruhundre shwabaha na utukufu, ya uhamba ye maesha yahe mnashioni, ukao Mkomori yaliyo pvondze mahususu, wanazioni wa ho mdji wa Tsidje. Leo riparisa ye bahati ya watukufu wayili, ukao wasome misomo yahao pvondze, na ngasina Shaima Ibrahim, nana Karim Amadi. Wahundru ye bahati ne shwabaha, ha hudja ritsihaliya sina usiku wa leo unu, warumishiye mbapvi, ye mnashioni uyenshi pvondze, mahususu ha mdji wa Tsidje, enge pvidjo yakayedje, eze swifa zahe hindri. Salamu alaikum, Bibi Shaima. Ufanya hadje? Salam. Marahaba mendji, hapvo wakubali wanike bahati usiku wa leo unu, ili ridje rihadisi mbapvi, yahusiana ne maesha yaho msomo, yahe mnashioni Mtsidje, harumwa pvondze. Bibi Shaima hasome hahundre bac yahe 2010, hahundru master yahe harumwa entsi ya Maroc, misomo mindji haifanya iho, baada ye misomo ya bac. Harende hamrumishi tsena, 2008, nge conseiller juridique, chef suprême, en 2018-2019, conseiller juridique, ministère de la Justice. Apvasa inu harendeha dhwamana wahe service ukao nge chargé de la communication, organisation et sensibilisation de la délégation aux droits humains. Marahaba mendji Bibi Shaima. Apvasa ngaridjo ndjia harumwa le bac ya pvili, na ne mwananyasi Monsieur Ahmad Karim. Ufanya hadje, Karim? Salam. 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 Marahaba mendji hapvo wakubali usiku wa leo unu, ili ridje rihadisi sinawe, mahususu harumwa ye maesha yahe mnashioni Mtsidje, ukao ngosomeo pvondze. Karim hafanya misomo yahahe, baada ye bac yahahe ya 2011, 2013, hadjihundru harumwa yentsi ya Bushini, iho yakonda nofanya misomo yahahe, harendeha technicien électronique et informatique. Harendeha tsena licencié en informatique, hahundru 2018, harendeha ingénieur en télécommunication et informatique, apvasa harendeha 2019, pédagogue d'enseignement. Harendeha apvasa ngure mfano hazi harumwa ye agence de la Centre National de Traitement des Données Électorales, ministère de l'Intérieur. Watukufu, kanola tsa wakati usiku wa leo unu, haukaya wakati usa urengwa, emana hasibabu ya hata za tekniki ukao zinde nurihundra, umandoni mwa mpango watru unu, yapvo ramba usiku wa leo unu, mpango watru unu ngorumishihao harumwa ze kamera ne mapicha, pvwadzima ne mudiri jimla wahe le daho la Tsidje Net, na Swali, directeur Swali, ha ushangirizi pvwadzima ne mwanama Sheikh Abdallah, wao ngwashangirizi ukao ngwarumishihao usiku wa leo unu, ili nyi mlo pvondze nasi mlo hundani mwatsushinda mwahudhuria harumwa le daho la Madina, mdunge omipango yahatru, ngasina edhwamana waho mpango unu, na nde mwanama Idji akaonde coach, organiser mipango yinu, ili yende. Ngasina emwananyasi ukao mko zingara emapicha, na emwananyasi Abdallah, ukao yo mrumishi wahe daho la Tsidje Net, apvo apvasa ngaridjo handisa le bac ya la mwando la mpango wahatru, na ngaridjo nike mwananyasi Shaima, ili yarumishiye mbapvi ze fikira zahe mshindzi zahusiana ne maesha ya msomo yahe mnashioni Mtsidje uliyo pvondze. Handani ndo saisir cette occasion, nikushukuriye bahati ndjema na msomo mwema wanazioni wa Komori, asungwa zana, ndo kwanza tuniswa kufanya wa misomo yahao pvondze. Ni profite en même temps, ni ombele dua wananyasi walio pvondze, walio harumwa entsi ya Shini, Mngu yawahifadhwi ne wade mweka ngo iho. Pvatsina ulatsa wakati, ndo ndjia harumwa ye thème ikao yisanganya pvanu leo, na ndo mwenshi wahe universitaire harumwa eze ntsi zo pvondze. Bien sûr, heni mnashioni ka hahundre bac yahe, yo ka agité, yo ka ntsaho nipveze nende pvondze, ntsaho nafanye misomo yangu pvondze, ntsaho sisa, ntsaho neze. Mane mwanama Suda, katsulala, katsuishi, katsuwana, katsuwapashe. Bon, toutefois, eze ndrongoo hele ko djifikiria, kana simu, tsi nde hele ko, nani tsi nde hele ko nda Paris. Donc, ili ni cadre mbapvi ntsike mle parce que heni hali 30 minutes nani kwani mwanama Hashim, tsino shinani yeleze maha sita ka utsibiti Maroc harumwa 30 minutes. Yapvo ngamdjo essayer nibese nieleze ho mwaswili wahe mnashioni mkomori ho Maroc, uliho niho nakaya. Nieleze mbapvi tsena, ho shinda ye mnashioni, yashinde yadjiadapter, eze quotidien yahe, neze yashinde yaenshi no wanadamu walio iho. Omisizo ye point ya mwiso nieleze mbapvi tsena oho ye misomo iyo. Eze défis mna yo kozi lele, kamla sanja mwe eze cours. Voilà. Donc, handani, ngamdjo shukuriya ye association yaho wa Komori ikao ngiyo Maroc, hauka kwadja sisi hafu mkuchashi, sisi ngari harumwa ze ntsi zahatru. Riro heri nde harumwa ntsi wadjina. Ngapvo wadjuwa wandru, sha ngapvo watsudjuwa wandru iyo. Et bien sûr, kutsushinda waelewa directement ezi hulinda weyo. Ye ACM, ye ikao nde association yahe wa Komori ikao ngo Maroc, wodja wadji organiser, wa demander ze liste zaho wanazioni wendao, wafanya programme, parce que heni, harumwa association mère, sha heni mdji ngwaona ye section yahawo. Donc, yapvo wodja wadji organiser, wende ho aéroport, wende warenge mnashioni, hatimize ze formalités zahahe, wambaliya hata wambeha Rabat, obligatoirement, parce que Rabat, iho ndo uliyo ye agence de coopération internationale, iho ndo uliyo ye ma boursiers, ma étrangers, wakwenda iho. Donc, obligatoirement, wala ACM wadjuwa wamrenge nyinyi wanazioni wa Komori, wambehani hula, mwende mtimize formalités. Kwatsu hatini pvala, sha wambaliyaoni, hau wapara wandru waheze section zahanyu, wadja wamrengeni, wambaliyani, wambehani. Wende tsena, wende wahafilhanani, wamsasheni ze appartement, wamwinstalleni, wambaliyani, mwende mdje msipare harumwa ze université. Tsi bahi yapvo, sha wodja organiser les journées d'intégration, ikofanyisha heni maha, wandru watsanganyihe ma bleus, wahadja nyumeni ne ma anciens, ili ola wahadja, wadje wadjiprésenter, wandru wadjulane, wahe ma anciens profiter l'occasion, ili wanike ze conseils, ne ze consignes, wapvile namna washinde wadjibaliye omyeshi hawo iho Maroc. Ngapvo ye question yahe ye quotidien. Question un peu compliquée. Parce que sisi ngapvo kudjihadaya ka ngaroha hunu, karinikiwa bourse. Yapvo si tudjihadaya kaya, yapvo ngaridjoshinda na rende, muhimu rende, na bourse, yapvo ngaridjoshinda rienshi, si ka calculer, si ka dji donner peine, yo ka uzise wala walo hula, ye namna ye kweli yo heli ndjoshinda, ndépendre no mdji hula niliyo, nshinde nienshi, nihadisi na mi ne ma parents hangu raha nedjenda, sha ngamdji hasardé tsende, wali huparisa ye bourse ya AMCI, ikao ndo warenga wo mndru ye dhwamana. C'est 75 euros le mois. Et kutsurengwa en charge ni logement, ni quoi que ce soit, sha pvo, et heureusement, ngwendo harumwa université publique, c'est déjà pas mal. Sha ngonikiwa 75 euros le mois. Après, yapvo kutsunikwa hadzima, genre kutsunikwa heni mwezi, sha pvo ngwatsanganya ngwa anticiper, wanika mezi mili hadzima. Iyo ketsuhambia hata habari wa mnashioni mkomori. Ili nike un peu clair harumwa question, mnashioni mkomori, kana shinda yenshi Maroc, ikaya, à part ye bourse, mtsu ikatile, kana shinda yenshi Maroc, ikaya heni mwezi, katsuerwa 200 euros, harumwa mdji kao ye vingi yo moyen. Yapvo tsambe harumwa ze capitales, juste nde ze midji za, ze villes moyennes. Voilà. Ngapvo wanazioni wendji kao ye frais, imaginez, boursier yaenshi ha tabu, ko yadjo hamba wanazioni kao wendao wa continuer misomo yahao harumwa ze instituts privés. Wandru wakaye question iyo ngiyo facteur ya stress, tabu hao, mais bon, watene répondre. Riro harumwa ye question heze frais, rindji harumwa ye question yahe ye quotidien de tous les jours, parce que harumwa ntsi ya wandru, forcément, ngapvo racisme, ngapvo ze agression, ngapvo tout, ngapvo, tsi nyangu, mais bon. E mnashioni mkomori hashantsi ka ika hende, sha en général, wandru wenda wadjimélanger en communauté, wandru kwadjende wadjimélanger na ma étrangers. Ili wandru washinde harumwa situation za heli, wandru wake pvadzima, wandru harumwa situation ikao, par exemple, leo, wewe herewa ye bourse yaho neno hanyu, mimi raha ndjerewa sha ngaridjo shinda ripvirane, leo tsino kana hamu, kasina mhundra mha indru nile, parce que wami shinda mina Komori, yapvo automatiquement, ya hatru, yapvo amdjoka, au moins, masihu ni wasulu hatru sha ngamdjo mhundra mha indru nile. Ika ndji harumwa question yahe omsomo, bien évidemment, ngapvo hao harumwa phase ya lycée, orende université, ye rythme ketsi sawa. Wakati mwindji wandru wo kana retard, omwaha wa mwando, wandru kana retard, hasa ngapvo ka inadi, ye maha ila na kayo, sha ntsudjuwa hapvaha, wandru wako hwenda en retard swafi. Yapvo yo kiri hwende kudja wahi wasuveze kurundja directement harumwa exemple. We kushinde wadji rattraper mwaha wa mwando, sha, bisa mfikiri zeno mwezo apvaha mizino hanu sene sa zichange. Ngotsaho udji adapter ne rythme, parce que hunu huandzishiwa kuro table, hukopea, hwende hula ngotsaho usuive ze notes udje ku reconstituer cours yaho et tout, et tout. Utabiha swafi mwaha wa mwando. Ye galère ketsi yapvo, ye galère nge kabisa mfanya ze examen zitolewa. Ka ze examen sa zitolewa, heureusement pour toi, eka hushindi hu valider e premier. Sha eka kudja, eka mara kudja valider, au yo kiri hu valider, sha kudja tino noti, udja zi délibéré wa, udja hwenda harumwa ze liste, hwende hupasa kaya lezi na kwandzihwa, sha kudja tino wa noti, au tino wa zéro, hakudja ndziwa hata. Yapvo la, ndo wakati cauchemar yani sawa sawa swafi, parce que ngo obligé. Sisi ngasi hunu, ngarishimisa ukaya, ye faculté ya Mvuni, wandru wafanya réclamation hata, ye mafundi kwatsu suivi wandru kwakana haja na wandru kwa wandru wafanya réclamation. Et je peux vous garantir, ngapvo université hata Maroc, c'est la même chose. Wofanya réclamation, we hapvo hata hujeter moral, hamba keri na abandonner ne msomo. Parce que watolwa ze examen, wende huparisa, le dzina la kwadjantsi, hau utino noti, utino zéro na pvala hufanya, yo tsi maths, sha yo, par exemple, yo droit, kedja djo keri ka utino ba zéro. Hau, yapvo ngofanya réclamation, wahime, wondze harumwa djuwa hata, udjo koshinda undja mwe administration, ufanya réclamation. Tant mieux. Eka, imagine ufanya réclamation hata, à la fin, wala ngo préparer ze session, udja kupasa ka wala kudja ka valider, ngo obligé nando wapenzi uréviser ndrongo za saya. Et, cauchemar tsena kedja isa, nge continuer. Eka hapvaha msa mtimizi ze examen, mtolwa shule, udjidébrouiller hata uvalider. Sha yapvo ngorudi tsena, wakati ze relevé zitolwe, uniquement ze relevé. Sha hunu waparisa hata ila wafanya réclamation, bala hata kedja tilwa tsena, kedja relevewa, hamwe ze relevé tsena, kedja tilwa, ngo obligé tsena, onge wasi ula no onge hata utsahe fundi, yadja régler situation, ikulwa tsa mwaha, bale noti kedja tilwa, sha bala wakati tsena utsaha udje unikwe diplôme, ngwendo wambilwa ka, non, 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 pvala kutsonikwe diplôme parce que ngo matière watsuka wa valider mwaha, deuxième année. Na pvala usufa troisième année, utimize mémoire yaho ramasser. Ngorudi tsena uke hula utsosamu hiya hata udjoko parse funda ta djoko djayele se hula bale PV ya seno hula ta dje régler situation. Ngolo mana, mimi, personnellement, tsitimize licence yahangu, ndjanikiwe diplôme, mi, heni semestre. Heni semestre sikukana problème za note. Tsi problème tsi ndrongo zindji, le dzina lahangu litsiteleziwa Shaima Burhan. Yapvo hakula administration, wakwenda wa inverser, wateneze mbaba, nge wadje ndi. Halafu mafundi mendji kwadja continuer note mana hakwatsu na liste. Yapvo heni semestre sikuka heni. Just timizi, tsende tsitimize licence, tsendza, tsende tsifanye master mahala hurwa China. She yapvo nafanye e master mahala hurwa China, ila kisha wakati nabidi ndje nisukeni. Wakati nabidi ndje nisukeni, ibidi ni déposer, ni ramasser ni diplôme e carte originale, nge ndjo nisoutenir master. Kamla tsende hula, wende wanambia kwatsunika diplôme parce que ngo master natsu ivalide deuxième année. Na pvala sa tsifanya licence, tsende hata tsitimize master, annulation de master. Sisi hino he hata, donc, sizo nde période ya mwiso ile date la kazi wanda unakonike diplôme. Donc, ze ndrongoo izo pia mndru kadjifikiri, genre, mndru kadjishindi yadjeleza raha mndru idjaka ngozi yenshi. Nge bidi yo mndru yashinde yake courage swafi. Nafikiri wanazioni wendji ngwabaki wo kushinda wa gérer parce que ngwadjoka tsina hora ntsi Bushini tsino shinda ndjinerve na bia ndjidébrouiller ndra pvasa ntsi zangu. Sha ngami hule tsino shinda ndjidébrouiller ndra pvasa ndjinerve ntsi zangu. Nge obligé nitene ku, nidjo shangiha, ikatsi za mutsina na hura, mahala ya hule, tsila tsena, tsila tsena, wangida, et tout. Donc, en gros, izo nde ze ndrongoo naenshi, ngamfikiri ntsina ushinda nizieleze pia, sha ngadjo zise masuala, ngadjo essayer nieleze par rapport ya he masuala. Marahaba mendji. Shaima Ibrahim, zifikira ukawa ndono wenye kazo. Apvasa ngadjo ndjia harumwa le bac ya pvili, ukawa ngadjo tekeleziwa pvwadzima ne daula ya Bushini, ukawa itendelo usiku wa leo pvwadzima na Ahmad Karim, arinike enamna dje misomo yahanyu yapvira. Kwezi, assalamu alaikum. Ndo shukuriya ha mwando, équipe ikao nde organiser ndrongoo hama nda zinu, mana ngaridjo kana umsomo hau waswiya yaho wananyasi ikao wadjo kurisuivre hau wadjo kudunga ili wahwenda wafanye misomo yahao. Mimi ngamdéfendre hanu parti Madagascar, ikao iho ndiho nafanya misomo yahangu. Nano besha marahaba hukaya ndje pvanu ntsukari ngamna diplôme, sha inu mbandwa mbo bahati. Mana ngapvo wandru wendji ikao waenshi iho, ngwao pvanu, waenshi maha mindji hanami ngwao pvanu, ngwana diplôme ya hadjuu na ingénieur yahangu. Sha kwadjaoneha, sha tsioneha mimi, ndjeke wangu wadjoni siku ndrodjina, sha ndo rengeshwa bahasha inu, nukaya nibishe marahaba, mana wo utukufu mhuu, ikao tsinikiwao. Haizo kwezi tsina hama nde namna ikao rinikwa 30 minutes, nanga mdjuao ukaya ntsi ya Bushini inu mongoni mwa ze ntsi ikao haina mwanadamu. Hau sisi woho wendji wahatru si mazababi so handza rende harumwa ntsi ya Bushini. Rende rafanye misomo yahatru iho, hau ukaya ntsi ya Bushini, eze ndrongoo pia ngizo iho. Hakika, hau ukaya ntsi ya Bushini wo msomo. Wongu ngamdjuao ukana mongoni mwa ze université harumwa ya Afrique, harumwa subuti rambe ukana Bushini, harumwa ya université yambwao Ankatso, yo mongoni mwa ze université ikao zorenga ampleur. Ngamdjo andisa omdjio harumwa entsi ya Madagascar. Omdjio harumwa entsi ya Madagascar, ngaridjo uka hunu, hau si uka hunu, ripara wananyasi waliho, pvanu Tanzania dje iho, pvanu iho ndo mahala na ladhimu ukana ndje nisome, ntsutsaha Maroc, ntsutsaha Sénégal, ntsutsaha Bushini. Wallah, kwezi watukufu, zile lirakaya. Si upara walo hula watrendea mazuki watru, ohenda hula, alhamdulillahi, wodja wari accueil, association ikao nde yaka iho, ikao tsishindi tsipviri tsika président, katsidiwa zo mwa, samahani. Après, wodja, mndru udja harengwa, mndru udja harengwa aéroport, bien sûr, yadja accueil, mndru ikao ndo mwendeleao. Ngudjo hudja, mdje mkentsi, mhadisi, esha hupveha, e hudja ufanye ndrini, ze programme za huzibaliaje. Mana, bien sûr, ohenda iho hubala plan yahaho, ohenda Madagascar. Sha ibakisha, ewana niho walo iho pvao, eze plan wo wahuntsi za hindri. Wo, e plan yahaho nde plan secondaire. Parce que ngodjo udja exposer plan yaho, ukana bon, mimi tsidja, ndje nifanye histoire. Sha idjo kiri ho henda hundru wananyaho wa orienté, parce que ngapvo équipe ya orientation, ikao ngapvo iho, wadjo udja wa orienté, mais non, vu e technique ulo nayo, hau ye bac yaho ndrini idjo ka ndjema, hau e manque ikao ngaritsinayo, hamwe mdji wa tsidje, bon, karitsina, par exemple, karitsina technicien, hamwe informatique, par exemple. Apvo ngo besoin wanambie kana kukarimu, karadhi, ukweli uroho djo fanya histoire, sha karimu wafanya technologie, mana riwono harumwa mbapvi ikao nde ya sahadja pvanu, haka pvatsi ya djibaze, na rituanza ze filière zontsi pia, zikaye harumwa mdji wa tsidje. Bimaana ya bola mndru ibakisha ye avis yahahe, yambe ukana ngusi zile wananya ikao mweleza, ou bien, yambe ukana non, tsino ushinda, shini sho na bali yandje nifanye, na mkiradhi, mnisaidie nifanye zangu zinu. Haizo, wadjo hudunga, wakati ula wahudunge, waonese ze l'école, wadjo exposer ze l'école, ngasi ngapvo l'école kadha na kadha na kadha. Donc ze l'école zinu, o ma spécialiste, parce que pvanu Bushini, eka mndru ngwendo l'école, mndru angalia. Parce que haina établissement, ze filière pia zi haina. Ndo tsikufanya télécommunication, sha pvala ngapvo mécanique kwa hari pvala. Ani, c'est-à-dire, hamwe établissement, ngapvo filière ya mécanique, ngapvo, c'est-à-dire, sha ngudjibaza. Dizi Madagascar, surtout mahala nikatsi kosoma, sikoma l'école ikao yambwa IESI, ikao chef wahe, directeur wahe, Tidjene Tindji, apvo ngudjo ndrondrondro. Iyo mongoni mwa ze l'école ikao harumwa e télécommunication, c'est au top. Suka ndo nasomea, sho ndo pia ngwadjuwao, parce que, d'ailleurs, mi anjo exemple, tsikayo Mahamudu hanipara, ala dala manse, anu zise ngofanya ndini, tsamba ngamfanya télécommunication, direct, IESI, tsamba oui. Ah, ok. Ani kadja tsaha ndo zisa msomo ndaku. Haka udjuwa kani l'école ya télécommunication Madagascar, c'est IESI na ikulango EHOA. Donc, ce sont les établissements ikao, ngodjo hundra unufu wa télécommunication. Sha pvala ketsuka pvala kapvatsi gestion. Sha c'est pas vraiment, ndjadjo kwani, mdru ka conseiller. Leo ka intsi udjayo, hau Soudan, utole fidjula hamba ngodjo iyo. Hamba ngodjo fanye droit, ngami sûr yo kaya ngodjo orienter mana namba e prime. E prime, wao si ma spécialité hao, yo droit. Yo ndi hama mwana masomo, usomo iyo. Mana makilota, kusoma iyo. Donc, c'est-à-dire, ukaya, wanu ngwadjo fanya wandru watro, apvo wa orienter wakana mara nya droit yo mahala nika. Na wewe hote na ngodjo dwa hundre, pvala ngapvo informatique hula, sha, c'est pas vraiment leur base. Ngapvo sage-femme hula, c'est pas vraiment leur base. Shika ngwandzo sage-femme, ngapvo ngapvo établissement ka, ngodjo fanya sage-femme. Madame Mapati ngufanya sage-femme, apvo kairo ne mahala nika, ba mahala nika. Donc, c'est-à-dire, ye orientation, ye rilindao, ngiyo yapvo. Apvo ngatsi ne souci, hwenda Madagascar, au kaya, upande wa orientation, ngamdjo hundra wananyasi wa m'orienter. Wananyasi, amne mwana mayapvo, apvo, wa mungu no ikao, wako orienter, wakanesha maiho, wako shizingara he namna lazimu, pvo rahenda, wenu apvakana pvanu pvahanga wananyasi, ngari mnikao ni pvanu mzuye ilansi. Ani, apvo kawari nikaze kwa mana zila, ndo ukaya rishinde pvatsu wananyasi wadjo ko hudja. Rishinde pvatsu riwa orienter, he namna ikao ndo wa orienter, rawaswili. Donc, upande uwo, mdru atsikane souci. Ha upande uwo, karidja hohenda, e souci lawa, si rakahenda rakane souci. Apvo ngodjo hundra wandru, wa hurenge ndro, ndo wananyasi walo iho, ili ukane établissement udjo kwenyeshi. Ibakisha, ehe, ibada hupvehwa, yapvo pvaha inu, zabakisha zo zaho, na nde fulusu. Yapvo nda hama établissement, ngofanya ze calcul zaho. Mwanama, iyo hama mimi, par exemple, mi hohenda, tsende tsamilwa kana, bon, ngamdjo ko lipva valeur, par exemple, ya 40 euros. Première année. Ah, sha. O wanama ngwadjo namba kana, bo kari utsambe 40 euros. Ah, ena mbili. Ah, ndjeza mna ngamba 45. Ah, bakisha. Philosophie lo ba mimi. E mana hinu sa nambe 40. Ah, sha nambe 45. Apvo, bien sûr, supposé le suala, tele babo, makarimu, ngudjo ko zisa, epvanu, ye djeyo. Bahi, mimi tsidjitana mvatara. Ah, non, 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 ba l'école. Sile sema ba l'école, hantsi mwambie nyumba, tsi mwambie ye namna nakolipve nyumba, l'école, tout ça, par mois. Mamangu, hanipveshe somo ila, uyo, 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 namvumulia. Kadjendjeza, katsa pesa euro, pesa euro, kadja kendjeza hata. Ah, siku nentsu wapvili, ndjahundra frais. Ah, ndjahundra mba ndo hula. Sha pvanu tsu datsamba zila namba l'école. Ah, mi ngamina ukana pvo. Ngapvo wanu ngapvo wadzadze wandre bahati wasoma waelewa ukana pvala. Imana hanambia sha nde frais ya l'école, l'école. Ngapvo ngapvo mba ndo hula. Bon, ne nyumba nge bwari. Ah, sha, ndjo hina mbayi. Tsipvesho la uyo, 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 nentsu wapvili tsimpara, makari asha. Pvala tsidjao. Pvala lazimu ukaze mna 25 pvala, ayi ukaze mna 10 pvala, par exemple, ufanye 110. Ayi 10 iyo, apvo mapvala ndzo mba ndo nde, ngandzo nde bus, tsi mara nendo he mindru. Ah, afa katula na redjeyi wana mabwana pvala, la na hamba tserewa uyo, uyo, na wenzi ngamani. Ah, c'est-à-dire ndjaishiya ila conseil, ikawa na mawana pia. Imana kabula mparo wanyasi kwa djo kenda iho, wadusha ze conseil. Ipvala wakamba 40 euros, wakana mba nambi 40, 50 za bari, na pvala ndo ya ndengo 40. C'est parce que hula wahamba ande cours, ye cours de change yo tsi sawa. Ule mndru kana mba ngana lipve euro, parce que ndo kamba 40 euros, sha mba ule cours heya, ngedjo heya 42 euros. Engo liko na 2 euros kazi pvala kukaribu. Yapvo para mama hamba kana ngwatsa 2 euros tsena kazwara ngwalipve umwezi. Yapvo dje, za bari nde kula dja hawana pia zo mwezi nda unu, udjo na walewa. Donc, c'est-à-dire, upande wa he cours, yo faisait partie. Donc, yapvo nge bidi ukana, ye ndjo henda yeshiliye, wala wananya ikao, wama orienté upande wahe école yayo. Bien sûr, apvo kana nyuho, wafanye orientation iyo, hwende huidungu. Yapvo sha dunga yapvo ndo kaya, huyensho ha Abubakar. Ntsu ya mwando, ntsu ya pvili, ntsu ya raru, omfumo uhisa, omwezi uhisa, mndru amba, ah, ala pvanu ndera tsahe nyumba. Ah, ndera tsahe nyumba yaho, ukentsa ulatsi ukanga mhuyengo, parce que je vous donne un exemple concret, mimi tsi tsende ya Abdul Bari iho, sha ho henda, mimi tsende tsinikwa, tsende mwanama Ibrahim Hakim, andenge, wo hashili tsifanya un mois avec lui, han transfert, amba bwana para demande tsahe nyumba. Abdul Bari ndja mumeze mama djifirika dja ya huma. Hadja, omfumo ula uwo, babu ya bera tsahe nyumba, ko, babu, ukari hunonda, mne mwana nyumba. Sha, ukari yeshindu, rongozane, watsike umani, kana ukavavo, nike bo hangu. Ibara zidalili. Parce que leo tsina udonde kani mbangu damu baba meti, ngotsu kwanza udjo fanya crapule. Hupveshewa kutsutsaha utowe. Zo mungu nini zo amba yeshiwa à l'extérieur. Pvala ngareshu pvanu sina nyumba ndzima, sha pvala Hashimu ngo pveshwa ye 40 yaho, tsi pveshwe 40 yahangu, sha pvala ngo liluka minde lilo shidoni na hule nyama. Sha pvala wo kutsuhenda ngorongowe zaho, wende wasterehe. Yapvo dja. Apvo izo henda zidja, zindja unani. Donc, rinikana ze conseil kana pvanu pour éviter ze nyumani zinu. Parce que si rika rono même, on va même père, même mère, wa koma, na kabundi zo. Upveshewa, mama upveshewa, mama upveshewa. Ani, ikana baya. Halafu su, baanda pvala renge leçon, yo kana no. Odjo kodja hunu, adombolesa, au maximum un mois. E mwa ngodjo laziwa, sha ho hula yo ngodjo towa, reka kudjandza, sha baanda mrande nyumeni, mndru toka akamba, towa 50 000 rahule mfi, apvo ba 50 000 hisa. 50 000 rahule mfi ngodjo shangazo. 50 000, omana, azuna zila 400. Na bo mfi, kabla nzangale mfi kwa mweleka tsuwa sema 400, ndapvo. Na bo iho, uko hula, ani, 50 000 ya shibushi, wakati iyo ika 400. Yapvo ivika cher. Na pvo wandru watsona Madagascar, wandru washa mapesa mendji. Yo paro bo intsi, udjo nikwa 50, udjo amba unikwa 50 000, apvo sa kwenda hule kilo ya mfi, kutsushemeza. E même kahula wandru nikwa 50 000, ho Madagascar rahule kilo ya mfi, lazima ushemeze. Na pvo kabla ndali convertisse, idje ya shikomori, ngapvo rahune ila 2000 francs ya shikomori. Donc, yapvo evi ya Madagascar, esi ndeheli kanga mfikiriyo. Evi ya Madagascar, yo cher. Nakubaliane, yo mbapvi yo wananyasi kanga mkwenda, yo na mkane ya kinyo kana, evi ya Madagascar, yo cher. Bien sûr, c'est pas tous les côtés. Na ko côté kayao, ngodjo polisi amba, mkata dipe. Exemple, mkata dipe Madagascar. Iho, hunu hula harali 10. Hula ngahula 15. Wo mkata dipe, ngahula 15 Madagascar. Wakati naka iho. Apvo ntsudjuwa nshu pvapvo, parce que kabla nzarangalia en Afrique, eni mbapvi ya heye ke dosi. Ala ntsudo dunga mfanyo ya. Apvo nga miswiri, eka kedja heya, sha pvo ngiyo ya. Sha kedja dosi ha, ka, dosi dunga zisikale zido heya. Kwadja parosi. Donc, yapvo tsikani mwasuli kana, harimwa evi, c'est pas très facile. Enge bidi ukana mwanadamu yakane roho, yadjuwe kana pvanu ngamwendo Madagascar na rende, mbi yakini zandzo fikirani, pvanu tsambilwa Madagascar hona shonga shindji, tsambilwa ka Madagascar hona baraka nyindji, parce que ho kweli Madagascar za mbupi yangizo. Eka honde Madagascar, hudjaza ho mhono mirovu, wallahi ya kweli nele kwa mokana, shetwani udunga tamanga. Olo kweli, parce que Madagascar, kamwe kudjashinda soma, wadunga msomo universitaire, kudjashinda sha ngapvo e technique. E technique, yo ngotsongo rondo ndziani, bo mwana maidje, wallah billah. Suffit uke sûr, ukana yakini, ukana nganisa nifanye ze ndrongo zinu. Tsina ushinda nende nadunga examen semestre 1, semestre 2, non, non. Tsina ushinda. Eni fanye, anifanye technique. Haina technique. Haina technique. Ngodjo iparisa. Yapvo uwo yako yadjofanya iyo, wadjohundra rahana asiri ndo universitaire. Singa ndo timizi djarika siba nata wabedi mwana mahamisa, ça dépend ne bahati ya mwanadamu. Parce que mandjo shukuriya, atsidja pva 2019, tsidja hazini 2019. Mais moi, décembre 2019, décembre 2018, c'est mon droit, décembre 2018. Donc, yo bahati. Sha ngapvo ikaya wafanya plus de 5 ans, hau djihundra hazi. Pvanu hena mndru atrina riziki yahe. Donc, c'est-à-dire, wandza appel nifanya weni. Appel nifanya ndo kwa wanadamu. Sisi rambo ngapvo Madagascar. Ridjiméfier. Parce que owendji wahati, oh, Madagascar. C'est bon. C'est pas bon, madame Excalé. C'est pas bon, sha kweli c'est bon tsena. Yo thèse, antithèse. Ibakisha yo kana, et c'est bon ngiyo ndahu, et c'est pas bon ngiyo ndahu. Leo, par exemple, c'est de Madagascar, ngamtsaho ukana nisome, par exemple, hama ndo nahamba, ntsa nisome télécommunication, yapvo tsilengesiwa hama ze établissement. Sha pvo napvehwa amba kana uka nde nafanye IESI, ba IESI, ihundrwa télécommunication, informatique, électronique. Ize filière izo zo ndraru. Izo hayina wakati wamba hufanya électronique ya IESI, ngawe na ingénieur IESI, yapvo ngawe sawa no la ulona télécommunication ani IESI. Parce que nous sommes commun ata, ngotsunge data, e bac ingénieur yaho choisisse. Parce que le directeur amba shwanza, ngo soutenir informatique, ngo soutenir électronique, au ngo soutenir télécommunication. Bon, pour moi, tsiono kana deuxième année, tsifanya technique en électronique. Tsiono troisième année, tsi soutenir licence en informatique. Donc, bon, na dja cinquième année, tsamilo kana ino bidu choisir thème ndzima. Ino duta mo diplôme. Donc, wamba kana, tsi tsamba ka bana fanya télécommunication, parce que déjà en licence en informatique. Yo ndo upande o msomo. Halafu, e vie yaho msomo yo dje, ukaya bwana manu mwambio nukana, Madagascar, uka duka wakati. Ya djasome, uka duka nata wakati. Ando djuwa nipvihe mba maile inu leo, itshi, nile leo, nile maudu, nile ushao. Afu nguli mbali, kwa nantsi, bo, sisi ndabo izo, mwana mara, ntsi nika ngulo, maile abo hunu, mba birala leo ya bahaba, bahasa la tsiwa, kula jamais. Ah. Pourquoi ? Ila tsuka ndo nayi, sha de temps. Imagine, mimi mndru hapvo tasi, ngamtsaho nende hazini, iho, utsohima, utsahe gari hangu. Utsahe bus yenda hazini, yenda l'école, c'est pas du tout facile. Apvo nge bidu djuhe 4 heures du matin, urenge swala yaho, ha, 5 heures udjihundre harumwa arrêt de bus. Apvo ngo kiri huka pvala hata 7 heures ndo hundre bus. Haya, ho hendo mahala nenda utsena. C'est pas du tout facile. Ngofanya 1 heure de temps ho ndziani. Yapvo imagine, uhenda hula weho, ngodjo zaho ndrongo za 17 heures, 18 heures. Et 18 heures, 17 heures, 18 heures, ngwandzo pvemba hindru, ngwandzo utwaliye, ngwandzo fanya ndrongo zindji. E mna tata mimi, au rape masi. Donc, eta ketsi uruhusu. Yapvo ola kari mungu ya koruha, ya pvemba ya lesu kui, da kaza kotasa, au kaza ko masiku. Ata 4 heures ya takotasi, pvala ya hura ya iva. Ya tamna sutu pvala hala, ngomontsi pvala hala tsidja. Tsidja tsena tsile mapvila pvo masihu, etswa pvili ngamroho nende lekoli, tsile pvandje ya ila, ha? Eka ndja hila katsenenge tsidja tsena tsa tsigalere tsena, ndo kofanya dje ho pia. Donc, c'est-à-dire, kana sha ndo ya djizumani ya ende ya soma. Adjo tsengeleya tsena, harumwa upande, ngarambo ze ndrongo pia, upande wa wandru ambao kana Madagascar ze pvaha hundra. Non, non. Madagascar kodja hundra, zunda. Sha ndo kaya mwanadamu ya lidoshe ya roshe. Wallahi, je vous jure, ana, c'est le goal, ayo, omdani ha, minaka. Parce que mimi wahenda, tsine kwa nuba hangu. Tsika mahala ni hule swafu no mahala ni udonga kwa 67. Donc 67, hudo mahala ni kao, uhenda udjisante kango 67. Rimange yapvo, donc, iho 67 iho ndo mahala ni kaya ongo, djona zindrongo pia. Sha pvo na déménager nda iho, oh. Makarima si 67. Iho numéro ilo hunu pia, paka 67. Na pvala mimi ngamwendo hula hukaya, ngamdjo ka karibu mbapvi na lekoli, ndo firi ndo pia nende. Tsi mpaka nunge bisi, sha wasaya, 67. Oh, ushunga. Halafu kwa nama, ali, unu msihiri, unaona Allahu Akbar, Maislamu, unu msihiri, tsena. Unu msihiri wa ushonga. Yapvo imagine, mwanadamu amba ngondo ya swali. Itshi, ngondo ya swali, udje pvanu, oh, oh, kana mwendo dahu, za mbwani mwendo za dju. Ayi, bakishe shwa yaho, ika hutowa nia yahaho, ngodjo henda. Izo kweli, oho shonga, ndo kweli, na rambe za kweli, hulo kanga sama conférence, ilo très important na bona, ndo ngwandzo wende, owadzadze watru ngwa recevoir yapvo, walo na wana wadzadze wabeyo, sha zi harara ndizo zindji. Omwenshi nani? Omwenshi mndru ngwamba kana, ayi, wo mtru ulawa, wezi, bana, izo kweli, izo ndapvo. Leo kama mi karimu tsidjuwa tsi, onenda nambilwa, anda wenda nando kana, mwandzo wana shambani waho wao. Warenga masakado watia, weza ho lekoli, waredjei pvahanu koze mndru kudjuwa. Karimu ngoni mashambani shahe. Yende hula ni personne zani natakiwa. Parce que ziparo ndjibu. Mimi tsiparo henda be suku kwa Abdul Wahid ya fariki, ihundri hase le moma katika prezida bwana ma, tsiparo mwadalao, rede fanya dalao lo ngaridjao, tsiparo, hako kwa Abdul Wahid ya. Ai. Inna lillahi. Bo prezida masihu. Prezida bo Ibrahima wo, bo prezida. Nana biduwe ndelo nene kanga. Ondo beza pale. Aya, ona ren. Alani pale. Tsende, ondjia makulwa, tsindja makulwa riandrabo. Ndo mahalani huzo, pvanu mshini wa ma photocopie zinzi. Tsindja kulwa riandrabo, tsiroha, asha. Tsindamu. Tsirudi tsindjia. Waka wandru wala namba, oh, imama. Ha? Zabaya. Ha, hima. Ha, mapesa. Ha? Nda mapesa. Na pvala kodo hoda la one mna bahasha, ako poshoni. Masikini. Wana kake ba. Ah, ni bidiri ya. Mtoto wa mtuhu, wana niseme nasi. Donc, si John sakana, no fanya za mvuba nga ndjulwa. Na hoko na, basi kwa polisi kimi ba. Wa ubiha wa polisi kino rongo. Ojo kama kwa tukuona. Wafanye haja hao, watowe haja yao, wafanye haja hao, wenza. Mitsi himi, mna visite. Watowa, warenge, ola mna bahasha na kanaye, wala visite, warenge, mna telefoni na kanaye, Mwenyezi Mungu adjaaliya tsikana ordinateur, shatsi hantsi watoto wa madao, tsaba ntsu ibaliya, ya, kima nyiba kano, zenze maso yanu ntsu bala ordinateur. Tsantsi ordinateur, wani wembe za zinguka tsikanizo. Kwa tatsi wamba kana, grata na mtu nikemba, pisi, nsesi tabiha, nsesi nze numéro, au tsanza munda, na mchahe, neza. Samba, baka mdzima kana mba imana, baka mnike pisi ko kamna kwe hundra maana. Na wala ndo Mungu na konfanya action. Sha mana mnike pisi, wanike pisi. Tsende tsamba bze bare za ndjiliya. Afa, sha mana katsi iho nge mahala nikaba, tsamba na mwenye ba minsuhu. Aba nzamba ba nga mndo dahoni, na lale. Ata botasi nge ninja, nge djorisa, tsamba na zirise, zitsirise, ntsuhudja, ntsuhu nge masihu ya ntsena. No mahala na kwange, uka dangereux na hana bala na be. Donc, yapvo c'est-à-dire kana, kama nde ushe, ufanye bêtise ya, utsahe Jones, ubale saki, wandru wanambe ka ila saki ya ordinateur, yapvo kasuka na ngudjitsa shubaya. Bala ngudjitsa shubaya. Eka ngo wendo djirende sanfu, amanda awo, hereko djirende sanfu. Mimi tsana meso yangu consommer, funda consommer, décodage. Wo, saka doha ipasuha, pasuha. Fale sisi ordinateur ba. Halafu mimi, mbala mba ordinateur fidjo, amba, Karima. Ba upatsu bala mbala lilo. Ngo ordinateur watsemba saka do tiye. Ba tambusha djibura mba kabala saka do langa ba ordinateur, besi wana ordinateur sa djala hawo. Basi djoka ngwana ordinateur ko eti. Walo bana mashaka. Donc, c'est-à-dire, hau retraper temps, c'est-à-dire, yokaya, nge bidi uka mnashona ndeho, ya sijinji na uvantana. Nge bidi ya djonese, yokana mimi masikini hamadani. Parce que pvanu Madagascar, uhandu hamba kana sisi, sina mapesa swafu. Ah, ma Comoriens, walangu na mapesa. Imagine mimi na veshwa 100 euros. Ah, nenda na manga mina 1 million 800, kwa pesa bahari ngwa kumeo dans les 2 millions hapa. Ama 100 euros. Aya, bo Bushini mbushi wa, ya bange na ngena 2 millions, franchement. Ah, iwonge au top, swafi. Mbushi. Halafu hamba ngo weniyo. Katsuhula, katsuhula, ndo ba nafasi. Kano ba nafasi. Yapvo nge bidi wendo wa Western, wendo warenge ndimi yaho. Lazimu, udjimakinishe, urenge ila, shila urengao. Urenge ila ufanye zila kana ndo warenge mapesa haho, au harakisa. Wadja utsena. Bushini, ibakisha yokaya, sisi kao ngarando rasome, areke wandru udjonesa. Parce que Bushini, o msomo itsi nyangu. Ngondo kabla mwando hule mwashi Bushi hata huivu. Na bala wo Mkomoro. Baba bo Suda, nge bidi udjiduburiye. Nge bidi udjiduburiye, wende mahalani, wende warenge leso. Parce que mi wahana terme, wangu kaya, explication malgache, leçon français. Aba mfikiri karelewa. Ani, ngudjo eleze leçon, shibushi. Ngudjo expliquer bala hata yatimizi, bon, haya ba au tableau, haya shizungu. Haya, ako kari menda hula juzi kadja elewa. Yapvo nge bidi mndru yafanye effort, soit à l'internet, soit yafanye effort. Parce que anidjo kiri udunge mbushi bala hwele za tadjo kira meno, sina wakati. Upeu, wako mara sista ku. Parce que ze collage zoka zika sawa. Eze collage zoka zika sawa. Ngedjo kiri, mimi, ngasi, rikantsi banzima dami nawe, bo ichi, rikantsi banzima mimi, ngamdjo lipva 10 euros, wewe ulipve 2 euros. Yo hama ni mwana Abdul Bari, ne mdrumshe hangu mhalanu wako usoma dahalilo. Ngwadjo ulipva valeur, wabushi ngwadjo ulipva valeur ya 10 euros, matière ndzima, parce que uzo ka modulé wa uhula, yapvo wo wa Komori hama étranger, yo 20 euros, yapvunguza mna centime. Donc, abora sisi ntsina uhaiho. Donc, en grosso modo, oloka, ipana kaziziwa, isaihisa, do appel, ukana nifanye appel, ya na weshelezivu, ukana wananyasi kangwa, Bushini, wasentsi ukana Bushini hona mseto. Zo kweli sha ngapvo sharibeha Madagascar, ne sharibeha ndo msomo. Afa hena msomo ikao ufanya, utsaho, udjunda Madagascar, haina vika ya ngwandzo uyenshi Madagascar, udjudja uyenshi Madagascar, sha ibakisha ukana, dweshelea, ba ngapvo retour, mana ngapvo wandji, walo iho, tsi mpaka kwa wa hunu mdjini, sha si wa uzisa wandza bari ntso rentrée, basi si ruha djeri some, ridjaka ridjadunga ula msomo, ridungu ndrongo zirwadjina, ngaruono haya, horedjei iho, enga bada wende. Nganilo na diplôme, na mi tsi hata, tsidjao ntsidungu shonga. Donc, apvo ndo kana nifanye appel iyo kana mwananyasi ndo kana Madagascar, sha yadji protéger, yatsifanye vantara, yende udjuhundra hena yatsao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haule na uraji, na wapvasa na ndjondjia, haula mwali bakia lararu, ukao lukaya na masuala na intervention, mahususu ngamono kaya ngasina wadjeni wendji pvanu, wananyasi ukao wasomea zentsi mbali na mbali, mahususu ntsi ya Bushini walo wendji wo pvanu haku. Sha, ngarifanya nukta sori mtiti honesa, zifikiri namna ukao de zaka zapangiha, usoni mwa watukufu waili ukao wali watsanganya pvanu usiku wa leo, ili wadje warinike zifikira mshindzi, na zahe emaesha ya mna shioni, ha ujimlifu mahususu ha mdji wa Tsidje, ukao usomee misomo yahe ya pvondze, na ya misomo ya université. Bibi Shaima Ibrahim haonishi, hauka hako wakili entsi ya Maroc, harumwa mpango unu, mana ndiho yasome, yafanya misomo yahe hata master 2. Haonesha ukaya handani hena mkomori yenda harumwa entsi ya Maroc, wahe ya shama, shola hiki owananya wa kidjeni, hawarengango, na wozisa imahutadji kauli yaho, mahutadji yaho. Yena mna yo, mwana mabage heleza ukaya, Bushini tsena, association tsena ikantsi, yena mna iyo. Uka ngwala hikio wadjini wahadja, hauka walizima dona, wa hata waparise, ula uweni mdji, hawila ntsi namna ntsi ya kantsi. Bibi Shaima, ngawo mbapvi nasi mbapvi, yahusiana, evi yaho msomo, hauka Bibi Shaima, haonesa, ye mabourse, ça veut dire wa mkongo wanu kwa unusu, ya likoli ya usomea, bure ya kisirikali. Bali, mwanama Karim haronesa, ukaya, wanazioni wendo Bushini, ngebidi wakaye na posho lahao, haukaye viwi yo ngandzo uka wadjisomese wao, badala ya Bibi Shaima ngapvo yevi ya haukaye ya. Apvo yena mdru ka wandzo de Maroc, lazima yapange. Namna mbili, ngupange nusu, be nusu ngo Maroc, she nusu ngebidi ke Komori. Mwanama Karim apvo kange subide, e pia isoka Komori, e msaada financier, ngebidi usoka Komori, ya mdru shinde afanye misomo yahe, harumwa entsi ya Bushini. Badala ya Maroc. Waronesa uka tsena, wakomori wao harumwa evi quotidienne, amdo mvurizo, nano myeshi, na arongo wa kibinadamu, mtembeo mbapvi ze na wili, waronesa ukaya, iyo ndio muhimu, hususwani harumwa evi ya hina shioni usumo pvondze, ngebidi yake na posho, harumwa mweshi wahahe, umdo shunguna na nono wahahe, beshike waronesa ha ufupvi, sha kwadjaribulia, nga msima swala nga djudja hawaya nasi, wadjo waronese, enda mnadje umnono, mahususu, uvirilia ode mna shioni, ukongwe pvondze, haukaya, nga mreno saye, namna wananya wamsaidia wo, sha kamdjaribuni lango, hususwani umnono. Ye mna shioni pvondze pvanu garantie ya unono wahahe, ngukao dje, ye utsaho yake dje, ili aparise unono, udjokaya mufidi. Apvo izo ndizo ndrongoo ukao ndrabo, ukao zikantsi usiku wa leo unu, zahusiana ne mna shioni ukao nguyenshi pvondze, yapvo apvasa, le bakia la raru lindji, harumwa wananyasi ukao ngo pvanu, nano walidunga walio pvondze, neze intervention yahao, na ne masuala ukao wadjohandza, wendjeze mbapvi, yapvo apvasa kwezi watukufu, ndo hunu ndani, ndo wazima zinanyu, pvanu, nganyinya ze micro zinu, ili msaidie mbapvi ze fikira mshindzi, zahusiana, ye mna shioni, mtsidje ulio pvondze, hau yandzo yende, uka hasa hunde bakia, wandzo yende pvondze, ngebidi yakaye, namna. Ese handani ndo ushukuria Tsidjenet, nano wananyasi ukao warenge shwabara shinu, wadje waeleze si wananyao, ukao warihutadjiao, haomba Mwenyezi Mungu, ariheze dua ngwa kodozi wamba yapvo, rishinde riparise misafara kamwe wapvendze ha bursu, rishinde rende harumwa ze ntsi, ukao ngazihutadjiwao rasome, kamwe wapvendze. Wa ima hu, tsiku, tsingamina bawa kuza masuala na kosa nihishimie surtout harumwa ye daula ya Maroc, hususwatan. Tsandza bese ndjuwe, haukana ye mwana mshe wangu wapvo hazionesa ukana, Entsi ya Maroko kangu wendo, ngaibidiyo ukena nusu ya posho laha. Donc, usiku tsaha ndjo kana, yeka unikiwe bourse inu, ndaibi, kote ndaibi, ye daula ya Maroko igarantisseo, na kote ndaibi kana ngaibidiyo famille haho wahusaidi. Bese le suala la pvili, lihere haumbe shoda hawo, haliuzisa, à propos yahe santé. Est-ce que holiho ngami boursier, apvo ngwadjisharge ona ila santé yahawo, hau bon, ayi ngwadjisharge ona ila santé yahe mnashioni, hau mimi mnashioni toujours, ngaibidiyo nilinde le posho laho wanalo kawo, ngwadjo kwandza unisaidie. Ha mara ya raru, usiku tsaha ndjuwe, haukana, ngamnamini ukana haina daula, Mkomori yendao, ngapvo wala ukao ngwa représenter o Komori. Yaani wambao, ema consulat, hau, bon, genre, hau, wanadamu kango ndo bala kumkwa, ngwa représenter o Komori. Usiku tsaha ndjuwe, est-ce que wanadamu wanu, wushinda wagonjwa, wanazioni wa Komori, wadjuwa ukao, le mnashioni Mkomori, hapvo hadja tsihemba hingu kadha. Dane kadja, yaani, wahana conseil spécial hau ziporte, hau udju, hau wanadamu wa ya spécial, hau zindrwadji, haukana tsi unu mwana mtru wangu hazili zabo, seulement hau nisukana, de association ya étudiants Komori, ndo udjisharge ne zindrongo izo. Haka, ha suala la anu, danga yo mendji, usiku tsaha ndjuwe. Eka mathalani mndru henda harumwa ntsi djani. Mndru hahundru shwada, nguadjiri nyumba. Est-ce que nyumba iyo shinde ka meublé, hau nyumba iyo, ika hwende, we mnashioni wawe, namdjeza mema suala, we mnashioni wawe ngodjidébrouiller, utiye haina mndru utsoka wontsi, ulona besoin kweniyo, harumwa nyumba haho, hau kana mndru nadjiri nyumba, hau ngampariso nyumba, kwezi ndrongo pia, holiho mi mnashioni, ezi ndrongo pia ngizo yao. Bon, yo bese de masuala ukao, shinde tsi ya relevé, apvaha, ngamdjo nika mndru adjina kana bo suala, ya luzi santa djumbo fikira ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shisimu shangu mwa bwana Bama Suman, mfano deuxième année, sciences de la vie, de la terre et de l'environnement, Université des Comores. Ampeshilo marahaba ya maconférence ya wandru kao waka usomesa ndrongo zinu kao kabila uzirambu. Kana hama ndeheli wazelezao, hena mndru ngena rahiba, kana yatsaho ya roho, isha nuka tsujue zindila wili. Halafu mimi tsi handa na muziswe mwana mshe wahangu Shaima, kao hafanya misomo ya na mwe ntsi ya Maroko. Haonesa ukana mndru udjoka boursier, sha pvo mndru ni wa mezi mili, sha mndru katsuli ho, omwezi ula ukao nge alono. Afu tsi kwandza nuzise. Ye somo ya mapesa ukao ibidi mnashioni Mkomori ya ihundriya hamwa mwezi mapesa ende. Hauredjeza nukana, namtsaho ndjuwe kana, mathalan, hamwa mwezi mnashioni Mkomori, ngena mahutadjifu, ukana humiye ka mathalan, na be 100 euros, hau 200 euros, hamwa mwezi. Hau, le suala ilo wilo, amuziswe mwana Makarimu kana, wao kwatsina bourse. Sha ngwesho wa hamwe tsi le daula bourse eni, ngotsaho ubeshwa ze ndrongo pia. Ehe, ye mnashioni Mkomori, hau kweli, ye bidiyo ya beshwa hamwa mwezi ghali nga. Le suala langu la pvili. Ukana hamwe ze ntsi izo zontsi pia, emisomo ngiyo mindji. Apvo misomo ya scientifique ketsi sawa na misomo ya littéraire. Tsi kwandza ndjuwe, ye hamwa djanibu ndayi, hamwe misomo ya scientifique na littéraire, yo hana kwindji ya mapesa. Kana, mathalani, misomo ya scientifique ngetsaho ndrongo zindji, par rapport ya littéraire. Ye hamwe ze djanibu izo zo mbili. Ye hamwa djanibu ndayi ukao hana kwindji, ukao ngetsaho mapesa mendji. Halafu ha suala la raru. Tsi shiye mwana Makarimu haonesa muka hamwe ntsi ya Bushini ngapvo association ya hema wanazioni wa Komori, haswa wa hunu mdjini Tsidje. Wa association ya ho wanazioni wa Komori, ude ngapvo tsena ngapvo association ya ho wanazioni wa hunu mdjini. Ongo ndi wa chargé ya orientation ya ho, bali ya, ono honesa ze nyumba, o honesa. Sha, par contre, hamwe ntsi ya Maroko, ngasina association ya wanazioni wa Komori. Ye, kapvadjafikiriwa namna ukana pvwake association ya ho wanazioni wa dzahani. Mana hama ndeheli fundi watru wa Karimu yawe yazonesa ngapvo association za ho wanazioni wa dzahani. Yo kena uka sawa na association ya ho wanazioni wa Komori. Halafu tsi kwandza ndjuwe, ye hamwe ntsi ya Maroko, kapvatsi shama sha ho wanazioni wa dzahani. Assalamu alaikum. Mupara Abdurraouf Hachim, mi étudiant à l'Université des Comores, à la faculté de lettres et sciences humaines, à mon département géographie L2. Afu, bese, suala la hangu, tsikandza ndikoze ma conférence kao ngasina oya bo wayili, mana bese ngalidjo englober pia. Afu, suala langu la mwana nakandza nuzise, tsikandza ndjuwe bada. Sisi ba étudiant somo hulu, rihana master ba hedi kemiso mwatru yende la hunu. Sha pvala nyi mwenda hula, ngamwenda hula ndrongoo za mondialisation na environnement humain, ngamwono ndrongoo kangizo kinyume, ne zilio hunu. Nafikiri kandza, nje mnambie, ye mna shoni ngeyo somo hula, est-ce que ngena e mentalité yahe nge change nguko mndru indri hula, mana ngono culture zindji, ngono diversité ya ndrongoo zindji, yedja hunu nguko mndru indri. Eza pvili, se kandza nuzise tsena haswa nda wasoma mwe ntsi ya Bushini, parce que mwana mwe étudiant kawenda hula, ngapvo kwenda inscrire mwa institut, ngapvo kawenda mwa université. Par exemple, amade anka ya kumbuka hilo. Futi kandza ndjuwe, pvanu si zitsongeze ndrwana zoni pia waswida mwa université sha watsongo shimia mwa institut. Sina problème hili. Zila niveau, awala mwa maksusu wataka kwa mwa yeni. Ana mimi muda mwa sino soma mwa institut sha nenda Bushini na mtsongo shaka, wangu somo, tije igra, tije la howi. Futi kandza ndjuwe problème hili zili. Suala la raru, lihishimia harumwa, lihishimia kidogo kana hamba harumwa ye question yahe. Na shoni ka, parce que mwanamshe wangu pvanu hakambu kana ka, windji mana mndru ndo hula, mndru hende ha délocaliser ha, parce que mndru hala wa mwa lycée hwenda hula. Sha wanu ngapvo watimizo licence hunu. En Université de Comores, mndru ngena licence yahe 3 ans, hende hula, sha mndru hende hishia ka, hwenda hula, hende master, hende hifanya ha 5 ans, au lieu ya 2 ans, 3 ans. Parce que nje problème zilo, est-ce que mkashinda linge kadha sa université, no déjà msangane ze master baza mvu, nizo tabia mizilo hula, wale za souligner wao, kama ngena ze problème za notinde za sa, kandza ndjuwe, izo ze problème zo pia, kao, dezili yo, wasali mkanga uza sanga, utwali na uso, ni wasa, yo. Sudais. Sudais ya Rufisa, ngutsaho ya djuwe mnashioni, kasa haswili Maroc, ye part yahe État ya Comores, ne part ya État ya Maroc, ya Comores, ne part ya Maroc. Voilà. Hama de heli naeleza, bese tsi kurongwa haraka haraka. Sha hama de heli naeleza, Comores, juste ngo utsasha we bourse ya Eni Maroc, e part ya Maroc ndo ukaya wewe uke harumwa université publique. En tant que boursier, uke harumwa université publique, wa ulipve heni chaque deuxième mois, genre, ili ni profiter ni ngapvo ya nuzisa yefu. Eli kukaya, ngwaulipvao 75 euros le mois. Donc, ngwatsanganya hadzima, ntsudjua en tout yo combien. Enfin, c'est calcul. 75, 75 euros. Voilà. 150. 100 quelque chose. 150, 2 mois, 150. Ngwaulipva 150, je sais pas quoi. Les 2 mois. Iyo nde part yahe État ya Maroc. Par contre, ngapvo harumwa question yahe santé Maroc, harumwa agence yahao ya kurengwa na zioni ko e maboursier, wo wanika 50% yaheze, urenga 50% yaheze frais eka ngawe mwade. Urenga 50% yaheze frais. Par exemple, leo udja hu ngawe mwade, wodjidébrouiller ufanye, wende lopitali, ubadie ze reçus zila pia, were, wadje wa calculer, warenge 50%. E 50% iyo, nge wahantsi plafond ya 1000 dirham, 1000 dirham, yo équivaut ya 100 euros, je pense, dix huit kumi. Harumwa mwaha, tsi mwezi mwaha, harumwa mwaha. Donc, harumwa mwaha, ngodjo kaka mwade kadonga, hata usante kabala ye nini hafanya, ifanya mo ishindi usaidia mbarongo. Donc, wanazioni wendji kwabo hafilani, wo kwa considérer. Parce que déjà, yapvo ika ngotsaha ulipvwa 50% iyo, sha nge bidi yo ulawe rangu mdjini uliyo, ulipve na ude transport ya Maroc. Yo andi, ngodjo ha mdjini na mado mdjini mimi naka, mpaka ukena, unodjo kena mtsini mashime na madjana maranda ruge wasubi ho mdjini wafanye ze ndrongo, wambe hulipvi nawe, ili mdjo fanye formalité, udépose, urudi wendza, nge udjo redje, udjo nikwe 50% ila. Donc, wendji hata uka considérer. Hata nswamini ka wendji wambilwayo. Eka kudja soma harumwa ye charte yaho wakati kuno dju. Yo nde côté yahe, côté ya part ya wahe Maroc. Le suala la pvili, de la santé. Yapvo tsi, c'est ça, voilà. E question yahe eka ngapvo consul. Maroc, par contre, ngapvo wanazioni wendji wa Komori, sha kapvadja ha ambassade, kapvadja ha consul. Kapvadja kaya, en tout cas, mahana kaya, ndo vumbuliwa ka ngapvo consul, sha hata wo tsi Mkomori, wo Marocain, ngena za activités zo ya kufanya, wo, bese ya kwangwa, djo shinda wo mone do kuwangu ka ngwa raba uwiho, wadjuwa mahala kufanya, sha pvo hata kapvadja ka local, ka we ni hasa ende consul ya Komori, yapvo déjà wanazioni ka ngwana problème za dossier, ngwatsaho légaliser, ngwatsaho fanya ndrongo, ya mpaka wende harumwa ye consul ya Sénégal. Ndio wafanye ndo kushaka jahe. Juzi pvanu, par contre, ndaonyesha yo kaya, wandru wa wanaume, kusudia Orlando, yana makonsuli, ho Barcelona, yana makonsuli. Na pvo hata hunu shini ye konsuli nde hantsi, weho mahala ya kule hari kwa rote twani. Ungiyo kule swafi, unga kujua enshi, maru hata mahasi kama farango, je kwa ndai. Ena ulio hata utsoshinda wende, hata beso jote kwa janda, hantsi mahala ya kule hedi. Donc, ngapvo ye question ya raru, ya mwiso yahe appartement. Eka, est-ce que eka mdru hende no parisi appartement no meublé yao? Ba, ngodjo djuwa eka ngawe na mapesa mendji, utsahe appartement no meublé, sha pvukeno wale santini mwa zikumi. Donc, ya wanazioni wo udjiregrouper, wakati la mwaha dja no udjiregrouper, mwende mnunuze nyumba, yo na mafuko mararu, mdécider ngarenga wararu, ngarenga watsanu, waili wahanyize hao. Yapvo eka mdji ngamrenge nyumba helilo ha groupe, yapvo nyi ndamdjo dja mdjidébrouiller, ene mbatse eze meubles yatsahao, yatriyo chambre yahe, walo zaho, bale ze meubles zaho. Zikuze hao, ze meubles zaho. Voilà, nafikiri tsidjibu hilo. Ima suala ya nadhama sur i bourse, de kiasi ya bidi mnashioni ya kena, ili yashinde ya enshi normal, na sana. Sana maruka, 150 euros chaque deuxième mois. Yapvo tso supposé ka 150 euros parce que chambre au Maroc, kuno hunda mtini wa 70 euros. Yapvo yo, nji, ye maisha ya lo moyen, hambwani. Kuno hunda mtini wa 70 euros le mois. Donc, yapvo tso hantsi kana de chambre, de mapesa de loyer ya. Yapvo kapvatsi shahula, kapvatsi transport, kapvatsi uka hulemba nguvu, kapvatsi uka ufanye hata pvamwe. Donc, pour moi, he, sisi, reka harumwa midji ikao ye maisha kayadjaka madziro, hau kayadjaka ma capitale. Donc, inge bidi onerwa 200 euros, hau 180, c'est mtini mwa yapvo, parce que yapvo, bese djokiri hata ntsishinde nadjihula mba deo, hau ntsishinde nadjihula mba nkabwa, ngono. Donc, kesu bidi yu, c'est mtini mwa 180 yapvo quand même. Harumwa ye question heka, est-ce que ma scientifique, ma littéraire, yetu yoka, ila ipi. Ntsudjua malheureusement, ndjaparo djirenseigner wafanya harumwa ze instituts. Par contre, walio ma boursiers, yapvo kunge revenir sawa, parce que ngaritsoma harumwa ze faculté ndzima, et ze charges ndazila wizo. Ye association ya tsidje, kayidjaparo fanyishiha. Malheureusement, kayidja, d'ailleurs, kayidjaparo, kapvatsi bese yaparo shinda hundre fikira iyo yayamba. Mwando utsubakisha ni association ya shikumu, ya shiyaho Komori, ikuka heni mdji. Wandziwa, mwando wadji, Wati ces derniers encore avec les associations hema étrangers pia. Kwa usaidiana haku, parce que harumwa ze cours, yo kiri mwendera haka mtsuelewa ndo ze cours, ze examen, zidjana pvala kamdjelewa hata, ka wa Komori kwadja organiser ze cours, apvo nge bidi ma étrangers wao wa organiser ze cours, wampare ni mlo ma motivé, kanga mtsaha, mdje mwende mwa assister ze cours, et mshinde msumere. Voilà. Abduraufu hanuzisa, est-ce que kamwe hende hufanya misomo yahe pvondze, est-ce que mentalité nge changer? Ndilo. Voilà. Ngamfikiri ça dépend na heli udjo djibaliya. Parce que leo, idjo kiri mimi nirohe Komori, nende Maroc, nende na parce Warabu ngwao ma racistes, ntsutsaha ndji rapprocher nao. J'enferme, ntsutsaha nihadisi na mi na ntsutsaha nidjuwe culture yaho, ntsudjuwa, parce que ngani mhara nao, ntsudjuwa henda tsidja tsiwono ngami ngapvo ma étrangers, ngasi ho faculté sontsi pia. Sha olio ka nifanye nike en société, rifanye ze ntsavuho culturel, nende ni participer, rindjie harumwa ze bureau, rifanye ze activités ndasi nao, organiser ze hindri, ili, eka kutsudji rapprocher nao, wafikiri, ngodjo roha, wende harumwa entsi wendao, wende wahundra diplôme uredjei, sha yapvo ntsuamini ka pvala esprit yaho nge buhao. Parce que pvala hutsoroha ngudjo fanya, si somo un plus un égale à deux, uredjei hanyu, sha kudja soma hena mno washindru bidi udjibale ndeone wananyaho, ndeone binadamu. Fikiri nge c'est bien, sha nde mndru ya décide ka nge bidi ni ke ouvert envers les autres. Voilà. Ngapvo le suala lahe, eka mndru harumwa licence rangu Komori, hende hula, ngu traîner, humra ye master yahe, ngulatsi wakati humra master yahe. Mimi, ntsudjuwa wanazioni, ma, en tout cas, ma boursiers, kapvatsi, mana hunu, Komori, kwadjonika ma bourse za wandru wandru wafanye master. Yapvo wandru wandru iho, wandru wandru harumwa institut. Sincèrement, ntsudjuwa mwanadamu hindru yende harumwa institut, yende yafanye maha mitsanu, wende ya maha mili. Ntsuwadjuwa wandru wa. Parce que institut, yo kadoka compliqué. Emisomo ikadoka midziro mwa institut, suffit udji programme, bashi kango tsa ufanye ze cours zaho masiku, hakude udécider harumwa programme kango ndo kusoma bo djioni. So na ndrongo ya bidi ni compliqué, hata misheke madziro, hata utsishinde wa valider mwaha normal. Voilà. Nde mbapvi nashinda nendeza hata wana. Ngamwambia wa préparer conférence yinu. Hayizo tsi tanso shela naye suala, tsi suala yawo, lionesao, ino na bokane sha mwa bourse. Sha, yapvo ngandzo le posho la mdzadze lifanye hazi hata pendant 5 mois, 5 ou à 9 à 10 années mndru yako iho. Ili yatekeleze msomo yahe normal. Bon, ngamdjudjibu direct, nambe ukaya, umi, ani, sisi, hena, ça dépend ne mwanadamu, ikayao, uvishwa ilamba hinu. Sha, andju hambo pvandru hangu mimi Karimu, ikayao, tsisomo, tsishindi tsiwana hata, tsitimizi omsomo hangu tsiwaswili wanu. Mwenyezi Mungu adjaaliya, pvo natimizi sha tsibaliya, isho ikayao, ndesha nibaliya, ndesha sha nipveha ho plutôt. Donc, au minimum, ngebidi mwanadamu udjo koveshwa mba hindru iho ili occuper l'école, i occuper ye nyumba, ye frais, na hindru yo hula, ngebidi mndru yaveshewa 150 euros. Eka nguveshwa 150 euros iyo, yapvo ngondo wadjihundro kana kutsina utambifu. Sha ça dépend, bo bwana ma, ni heli yo ndizo nahamba ne mwanadamu. Parce que leo Karimu katsira mbo kana mama hangu nge manga, ha? Eka tsi mamba nivesha 150 euros iyo ngudjo nireya, yapvo ngamwilo hena mna nandzao. Ntsu réfléchir. Na apvo ngadjo hundra wandru ngwaveshwao hata 50 euros. Na ngwaenshi ngwasomao 50 euros. Apvo mndru haveshewa, ani pvala mdzadze, apvo katsilewa hena usiku. 50 euros djo hena mwezi. Pvala djo kesi uveshe 50 inu. Ah, waviri mwezi, boma, pvala, yapvo ndo mwezi dja. Anu kamfikiri uka kwezi watukufu, ngamdjo ko enshi dje. Ko, iho, shirongo odi mapesa. Halafu ika leo ngondo wapvehwa iho. Bo Suda, par exemple. Wendo wambe ukaya, ngondo wasome Madagascar. Yapvo kaswirwa basi na damu kana, eka ngondo shinda unono nguwe 150 euros haina mwezi. Parce que ngebidi ye 150 euros yo ihime. Kedja hima, uveshe wasa. Ngudjo yenshi, ngudjo enda l'école. Mtsini mwa yapvo, ngudjo yenshi, ngudjo galère. Ngudjo kire no wakati udjo nono uone mdzima abo, nike mna 25 euros baba nungo no, baba na rwasa hizi. C'est-à-dire, ngudjo hundra wananyaho, wa usaidiye, bien sûr. Kena ukiri bo mwana ma, wende wakane, mbabi waire waihisa, kakudja wanitsaha, ngolewa, no utsende hono mdjeni, udjo nione ukana bo kari pvala. Stock yangu ihisa, na pvanu mwezi rakodjesa, na pvapaka mwezi wisa ndo ndjodjwa niklike. Aya, wese kamna, mnandi mtsoyi. Niwalale pvala nonike mna ndo waenshi. Sha ho ka wende waenshi normal, wende l'école normal, utsikane souci uredjo hanyu, werwa 150 euros, ngedjo hubaliya. Wo ndo upande waho msomo. Sha ngapvo upande utsaho wa visa. E visa Madagascar, c'est très cher. Parce que ngebidi ukane 500 ani. Harumwa ye affiche ngwadjo andziha 500 euros, visa étranger. 500 euros, yo dans les 10 millions ya shibushi. Yapvo, e 500 euros ile usiku udjo koveshe wayo, mama ho kana kote ila 150, yafanya 650. Ngudjo uvesha ila 500 euros, tsiyo. Wehenda tsena, 500 euros ila. Ngodjo ibaliya, wendo intérieur, utsaho wandru wamenda badili. Wendo wabadili ngebidi wakazwa mbayo ndo dju pvala. Ndedjo teshe valeur wo wandzao. Yo ndo pvanu kamba swa bushi, wandru wasoma bushi nudjirenda wedzi. Ele opvo narida natirele photo na eri ya mama hangu 500 euros kainu nde visa. Hawono pvo yandzihwa visa, yandzihwa pia ele, ipveo. Sha hadiwaza kana, wakati wahe échange, wawo hana cours ho wadjeni spécial. Yo tsi sawa neka hendo banki kudwa, wawo hana cours nkuu hano banki. Yapvo ibena kama nale mndru ladhima djimefie harumwa vie. Parce que ngodwa hundre cours yaho banki, ngiyo ntsini mwe cours yaho intérieur, pvandru wa visa. Yo ndo pvandru wahe visa. Donc, ukamdja ndamanudzisa, sha ika obligé nimuzise parce que yo bloqué wendji watsende ha sababu nde visa. E visa haina mwaha ngiyandzo 500 euros, wakati nakayi. Ntsudjuwa pvaha kayiheya, mana ntsuamba kayisi, e kayiheya. Upande mna shimka uyenshi, ngebidi 150 euros, ngedjo utosha uyenshi. Kedjambo ka hwirwa 100 euros kunu yenshi, udjushinda usome, ba ngapvo hwirwa hata 50, sha ngwa enshi unayi, tsi ndeni namna walazimu wa yenshi kina shioni. Odo upande wahe mapesa ikao ulazimu udwere wa par mois, uli uke tranquille. Donc, ngapvo upande wahe santé. Eko pvanu, bwana mayi huka wadja garantie ya santé. Hata. Mndru na dua ziswa. Kabala ndo, mana, mwanamshe wangu wana haeleza kahulayo kiri usaidiwa mbapvi. Bushini tu hambia pia, eze ndrongo pia ndo afanye, ile posho laza na adamu, bo sultan. Iyo tsi, ya bo mwanadamu ndo iho na djipanie yo kaya, mimi ngamdjo ya santé, yo ya hamu. Donc, aho upande wa santé, en grosso modo, yo mndru kasaidiwa, ngodjo djisaidia, ngedjo kiri. Leo ngo mwali ngasina association ya hatru kayao, yo kiri rido tsanga haina mwezi, ili rihentsi yapvo shele mwananyasi kahenda hondrwa ni problème. Yapvo leo ula enda mathalani, ya lo mwade, no katsina pvahindru ngudjo rambia, ukana bo kari pvala, mna problème, sana ka président. Udjo niwono kana, bo kari pvala ngasina problème, apvo ngani paro mndru ulo ne mapesa, nimwambe kana, nike mwananyasi, hata adjo dwerewa, adje ya hentsi. Donc, ile faida ila shama shilo hula. Ili zidori rikide, eze problème, hata mndru adjoka normal, ili yasaidie pvahe, yaredjeze shila hindru yarenga. Odo upande wa hende. Upande wahe mwanama yapvo avumbua pourquoi pas, heno wakati ngasongo ishiyo kana université, kutsusoma université, sha ngo institut. Tsidjao? Bise andjo hambiwa kana Madagascar, o mara siste haku. C'est pas n'importe qui yandjao à l'université, surtout Ankatso. Antananarivo, ama mwandjo vundo za Antananarivo. Donc, apvo, iho hukantsi ha baadhwi za ndrongo. Au kale uka ngwandzo ufanye médecine. Ngwandzo ufanye science. Yapvo mathango djomba Ankatso. Enda hamwe université Ankatso. Na hondjia iho, c'est pas du tout facile. Ngodjo fanya concours, na we concours iyo, kutsuifanya baro we étranger, sha ngo ifanya ndo na mbushi. Na pvala ngwandzo wandru wararu, wandru watsanu, waendjeze na wala wa redouble hula, yapvo kasurukana, iyo nge bidi upvire ndzia zindrwadjina, utowe mali hata, upvire dingoni hata, wambilwa kana hundjia. Sha hotso ndjia normal djao. Na pvala ngwani teti ngodjo fanya udjuke surikana ndo fanye concours inu ngamdjo hundra. Kwano hurenga wantsi mbushi. Usikweli. Parce que ngwaelewa oyo kana Mkomori, ula ngudjo hundra mndru, yambeshe 100 euros yasome, amwendo djina. Ne mbushi wa hatru, kana ushinda, yasome, ende. Ngapvo owendji wa mbushi ohundra bac, pvala ndzia pvala. Uhawamba bumze apvo bahi, la, no, la, riziba, bo, tsina shuda ni continue. Bac. Eya hundra, eya ula ya hundra bac hata hendo université, ya tsidjoliba. Donc, apvo ngu favorisewa par rapport ya hatru. Modza made mwana Ibrahim. Wo afanya dentiste. Sha ya huiho hukantsi mabakia. Eka madela na mbaba no sana ze institut. Eka leo mwandzo fanya dentiste usambe, utambe ngolu Ankatso. Esa za homa jenga, be hudu bari université ya husu ze ndrongo izo. Donc, yapvo c'est-à-dire ukana, antsa ndo ni redjei no ndo kana, pvanu hoka recent, honda ho université, tsuka pvala kabla djwandza rende, imagine mambo Ramadan, mi tsikandza nende amwa e technique ya Madagascar. C'est-à-dire yo mahala ni hule, iho lazimu ndo liba, besa haina usiku ndo liba 10 euros. Be na wili bahi. Hwenda hamwe concours randzi, ndjatsokubaliwa. Hamwe concours, ndjatsokubaliwa ndjie randzi, inscription ndjakubaliwa. Na pvo sa wadjoka hundja iho, ngodjo hundra bac hundre bourse, usaidiwa. Wo wao, pvanu hata Ankatso, waha bourse, sha za hao wabushi. Ngwadjo ulipvwa haina mwezi. Awe, wakati ulipvwa haina mwezi, wakati hamada hunu, hazini mndru kwatsulipvwa, wakati halipvwa, sha wo ngwaone bourse za hao. Sha za, tsi za mdjeni, za hao. Donc, apvo c'est-à-dire ka hono wendji wapvo kangwando institut, pvala rende ritente université, kadjashinda hundre porte, randjia. Yapvo ngo bile mra replier, mrendza he institut. Ndo upande wahe, mana hindri. Tsuka pvala kartsina ze niveau, si, ze niveau ngizo, sha nde ze porte zo ndjia. Kapvatsi. Ngamfikiri, kandja diwaza, yapvo, masuala tsishindi tsiadjibu, namna. Misa mdjo renge sho shinu ni tsanganyika mimi na Karimu ri témoigner mbapvi maesha ya mnashioni Bushini. Handani ndo ukaya tsidjiviwa hadisi, be sha tsindo zishiya sha leo tsizishindi tsizirenge officiel, ukaya wabuha shama sha kinashioni, ani sha wanazioni hula, wasaidie mnashioni, surtout wa mbele. Mimi wakati wa hangu naka iho randzi 2004 hata ndjendo he 2008, ndjaparo na shama shikodja shirenge mndru ipvatso. Jamais. Sha ye shama shaka iho, hata kapvadjaka sha Wadzahani, waka sha Hitsandaya, ritsodopa maele rore matwarabu, ba. Sha kapvadjaka yoka leo, wandru wasaidie mndru lo mwade, hau nini. Yo mkini shi haki ki ujamaa, ngweshila mda wandru wa Wadzahani. Uhadisi za mwananyaho kapvanu raha ndjaliba, nipatse na ndu yao. Sha ila kishama, kedjakaya harumwa muda mimi nakaya. Asa ya harumwa upande wa ho racisme, ngamushadizizo tsina nu confirme hauka uheya, haukaya ndizo, mimi wakati mimi naka nahenda tsikandza nende nafanya inscription nkatu, sha wakati nahenda, tsende tsiko djirenseigner, tsambilwa ukaya nge ladhimu iyo, nilipve 500 000 FMJ wakati uwo, iyo nde droit, na pvala Mbushi mulipvo 25 000. Apvo iyo différence à peu près ya 1000 francs za kikomori, na bese yapvo idjoka dans les 25 000 wakati uwo. Ani, ngapvo wakati kao leo kama tani rende hula rika wadjeni, harumwa système hama nda iyo besha, harumwa ye maarifa ya do wakati unu uwo, ye système yokaya ye mbapvo ya libérer ici par rapport ne mdjeni, ngazi existe o mahalani pia bali Komori, hauka hunu, peut-être karitsina wadjeni wadjao hunu, sha re système iyo iheya hata Farantsa, hata mahalani pia ye mdjeni, yo ulipva mendji, sha iho iheya ha système yokaya, we utrende utabihe rama, udjuwe ka karitsina besoin nao. Halafu tsidjirenseigner tsena hula nkatu, yo mkini shi haka unu mwaha, ngaritsahao wana 1000 étudiants. Apvo ngwendo watsaho wa Bushi rangu. Ngaritsahao wa Bushi rangu, wakentsi, hata wala wahe ajuster, wandjie, eze ila kapvabakisha mba place, wadjeni wadje wadunge yapvo. Halafu izo nde ziko décourager ha wakati, kale mndru ya tsende hula public. Besha harumwa ze instituts ngawa existe o, certains instituts. Alhamdulillah, mi naka erwa, kapvadjaka ségrégation iyo ya ukale wo mdjeni ya libya alirahana par rapport. Sha mbe semba mina yenshi harumwa erwa de langue. Ani wo kwado kana pita mande za mishi habo kabo we mdjeni, nge bidi urongoze shizungu djo djwelewa. Ye kadjitambisha, ngudjo rongowa, wo ndo udjo djidébrouiller. Na we yaka un peu dur ndo kaya, we kapvatsi l'école, hau kapvatsi système yoka usome shibushi, ye udje ufanye formation. Wakati mimi nakaya, yo kedja kaya. Apvo ngotsungo shurumlo ndziani. Yapvo ye système ya ngarenda warumwa ze cours, hau ngarenda harumwa ze stage, sha pvo nge bidi udjidébrouiller ne shibushi shuwe bali. Na wo jamais kuno parisa mbushi, na ke mwandzani waho hata yakentsi ado fasiri zizi. Déjà yeye ngutambiho shizungu. Ye mnashioni waye ngutambiho shizungu, apvo fatuze kaya dje yadjitabishe hama fundi, kutsimona mba wo ngesa wana fundi, ho kaya dje hweleze. Halafu izo mongoni mwa ze udziro, apvo ntso kwandza nende zine mbapvi harumwa manama ukaya, o racisme wa Bushini, izo kweli uheya, no wotsi racisme ukaya, hama ndo wa Rusi, ukaya waone mndru, ba wo imudu wa muwe, sha ize système kweli ziheya harumwa iho, muna rize djeliye sisi wa Komori rize ritsikena hata lego zibilo, inshallah. Amado, shukira Mwenyezi Mungu djalla wa ala, kawa watsina itaka djunda pvanu. Shukure wadjau, kama laanda, Tijeneti, nye mipango inu. Nano waparo wakubali wahadja, wananyasi ma conférence walo yapvo. Amdjo ka mimi mnafanya misomo wangu Bushini, apvo amdjo nga mhunu mbapvi, izo mwana makarimu ya zamba yapvo. Pvapvirele hamwando, harimwa suala la kala uzisiwa, harimwa e association, mana tsisha mwana ndo nahuzisa, mwana mswafu pvalo kaya, mana hindri ni Maroc pvatsiyo association Wadzahani, Bushini pvaliyo association Wadzahani. Yapvo bidi ridja djemba hamwe définition association. Association mntsanyo wa wandru wendji, apvo wandru ukaya, nge wadjuka association. Apvo mbese hwelewa mbapvi iyo kama rukundi sika pvatsi wandru wendji hunu mdjini. She mana pvalo Wakomori, kwa Komori ngo wendji. Halafu amdi namna iyo tsena, eka nde Tana River. Kapvudjo pari haniha, association ya Komori, association ya bavu fulani, Ntsanda, Mbadjini, association ya midji. Banga, Madzahani wakati wandru waka wendji, djo kiri d'ici 5 ans, watsike association ya Wadzahani, ukawa pvahanu kwatsuhende wende wesoma iho. Kama maneno na, mwana makali mazone sawe bizangi wa hani, bloqué wandru wendji kwatsuhende, apa. Halafu amane ula naka, mi majenga, waka association ya Wangazidja, na ya Komori. Sha harimwa Ndzuwani, yena mdji waka, ni sikasi mza 11, waka wendji. Udomva wahe ze association. Na ne saka miongoni mwa ze avantage swafi. Ka si uziparisa, eka mndru nge Bushini, haswa Tana River na Majenga. Uko kedjo kiri wapvire 3 mois rabo djenda mndru yi. Apvo yo kiri mama, ukadja hundra 20 euros, 50 euros, peu importe ya uwesheya. Sha pia furi ya pvali hoho, hafusanya discours pia tanta mbizi, wangwena taswiri, hauvesheya. Kedjo kiri wapvira mezi miraru watsino kanga wo mndru yala Komori wende ula, wala mndru afanye traitement. Awo wasoma wo washashi wali mwenda iyo, sha zinyo wala mndru afanye traitement, mndru ahule zindru. Awo miongoni mwa ze avantages kao, wandru hula uziparisa, kinyume no wandru wanikwa ubursu sha ngwaisho hule. Fula pvalaho wa Komori kamno liparisa. Na wedjo kiri wapvehwa nyama leo, ayi leo, nipveshewa leo, inile namno. Sha, wandru wadjina kwanu pariseshwa baisho. Djeli kama ze ndrongoo kama zitabishwa na zone hakuu. Ndo mba wendji za kutsongeza apvaha wandru wendji kwatswenda iho. Yaani, apvo ndjo subuti nambe ukaya apvaha rizambao, à 98% ou à 95% wanazioni wa Komori waisho Bushini, ngwaisho soit clandestinement, waisho clandestinement, ngawa créer namna, kutoka Mngazidja Mhodari, wadjitsashia una nationalité za shibushi, ili wavuke mbapvi, no ka watsidole uziswali be visa, wa baada yao. Polisi ilipvira hula upvira hunu. Baada ya hata shabo wewe, umuda ulo hula pia, umuwaho kwetsi makini, wa ma stress. Bali yo kiri ngapvo hata wadja hunu, msu wa hadja, wasama vyo mo polisi, ha traumatisé, hantsa heba hunu passeport heli yo, ende amnike. Adi waze kabla sa suli Komori. Yo de heli kawa ngo traumatisé, kuna swafi ni kuna mana polisi, hasoma jenga, mana siyo shi karibu karibu. Yaani, wo virila haku haku. Wo virila haku haku, sha, Tana River mdjo homo wao, ne sheka wao no, mdjo tamani wone Israeli. Odo mva wahe mwananyasi pvanu uziseza he, mdrume shwara lingapvi, mfikiri yo dépendre ne mndru. Djo kiri, par exemple, mimi nyumba naka wenshi, we utsishinde wenshi. Shema na utsoshinda wenshi, da heli wa kwenshi hunu, ne heli we walelwa hunu. Yapvo utsodja rimwambie nuka, pveshwa 100 euros, apvo tsu dhulumu, au tsi weza mapvi ya tsula ndinga. Kwa hama dina mna karimu azone singa wamba udjo ushishinda waisha 50 euros. Watsina ze frais za likoli, ne visa, sha mwezi, na ukwamka 50 euros, normal. Sha ina de heli walelesha hunu, yo de heli wo welewa, kabidi kedje koda adhimu baada mze wahangu. Ngwenshi hau ni madji, ndzadza hangu, yenda mwenda usiku shindoni, yapvo ntsideni wa sisi magiri ya 100 euros. Na uka vraiment wotabiha. Sha miongoni mwa ze avantages za hamwe ze association ndizo, ngedjo kiri ora kudja pveshe, wende upara mapesa. Au djiro na ajali, wende urenge mapesa. Sha pvo ya mwendo mna shione ka pveshe riali, wende alipve likoli, mana mna mdjo dungwa. Sha mba ndo hule, djo kiri mwendo mwa yanyu ya hupve. Au ka ubakisha matso ili upe ubudo munwa, sio hufa. Sha hule likoli, wala mdjo dungwa, yufa dungwa. Afu miongoni mwa ze mushkila za saya, ziparisiwa na zone haku, de fait ya racisme. Racisme yo mbe nufu, yo mbe nufu swafi. Yo kiri, wa huzwa seka yezinu, wadjuwa kawe mdjeni hayezebe, na weke djeko ladhi. Nekena wazazi ya mweze likoli, neze lapitali. Sha hata yo kiri haka mndru, watorenge, haile wakawa mbushi, plutôt haile wakawa wetsi mbushi, awezebe. Ntsi ndrongoo za kawaida. Ngapvo ule mdjo hama université, amdjo zunga baba kutse mnulezo kaya, eka mndru tsaha ndja hama université, mana mndru atsondja université, mndru hama institut, ama nini mndru hama institut, mndru atsondja hama université, ze kozi zi hazindji. Miongoni mwa izo ndo kaya, yo kire filière utsahawo, ama nini na karimu yaliyo, ya zamba yapvo, ani ngiyo hama université, she université ngiyo hule swafi wala no pvanu ngiyo. Yo kiri, wanu wafanya concours. Na pvo djo kiri tsena, pvala ngapvo sele concours ya dossier, wamwambe dossier wa rejeté rambo. Eka huwa ndo mwendo kubaliwa. Sele mwendo wafanya concours, nditse na udjo dungwa. Na pveze concours izo, ketsu samba heza mwenye. Ngatsaha wadjeni wa hili, par exemple, hama de amwe faculté ya chirurgie dentaire ya Majenga, worenga wadjeni wa hili. Apvo soma Cameroun wa hili, swa Cameroun mzima, na Mkomori mzima, swa Komori wa hili. Arme mbabi, na pvala wenda wafanya concours, kwadjaka washashi. Wenda wa déposer kwadjaka washashi, watsudjwa. Ema, ya, ndo hama ndizo tsena zo tsongeza mkake nde à l'université. Yo kiri tsena, par exemple, kama Majenga, wende université, mana ze université zayo, zo na grève zindji. Université wana grève. Kala wa grève zindji, afu wana retard, yo kiri wewe, wana objectif, wangu nzo bana mahamira, ubezo soutenir licence useza, mana makanu shinda, baki wata hama mimi. Yapvo, uli wende université, ngondo hula, harumwa ye institut, ukasu, kampo mahamira, mbe licence ntshawo. She université, wahana, wana retard. Yo kiri filière yo tsi ketsi université. Sha ngapvo institut ya kula, ili. Yo kiri, na ula udziro, wahelewa. Ula ndo ka wendji, ukenda bure. Yo hama lika ndo mwe, no parisa ndo wendji, na lika ndo ma clinique privée. Yo logique. Ula ndo ka wendji haku. No wewe, no ka kono ushinda, onda ke matengo la ndo wendji, ushinde upvire yapvo. mwende pvanu kao, zinu ngazo ka classique mbapvi, mdjivuriza mwe institut, sha ngapvo avantage, ka usubiri harumwa université, ngawe yo komhondo wa mdjore mwa nyinkulu. Kawuya isinyewe, diplôme isinyewe ne président wa université, yo kana poids mbapvi hane kaende pvire, harumwa banc za institut, sha ngapvo institut kawa, zona mvu haku haku, kao, mbadjo conseil, waka mnge na mapesa, enda mwa ze institut izo, kazo somesano, kiasi uka mswamini kamba djo hama master yapvo, hatsodjo hundra hazi, omwezi wo yafanya. Uka wadjo ka izo université kama izo, vraiment, izo réputé. Apvo, izo hamba zo zindji swafi. Ka entsi yo indji, malgré ka pvanu ngwabunguza kwatsuenda iho, sha wakati ndo mshashi, apvo ngatso sete, nike manyasi. Ese, ngamdjo intervenir, sha kadjaka Bushini, kadjaka Maroc. Sha si wanazioni, hama ndo wanazioni wana makao ndo ya, welezao. Yaani, apvo ripvire ndzia, yo kasi wanazioni pvapvo, shinde mke conseil, wananyasi kao wadjo handza, wandru wapvire ha ndzia, yo karisa ripvire. Donc, ngamdjo sisindia hakuu, upande wahe maesha na shioni, hama de heli ko, heni mnu wanu uzisisindio, yo kaya 150 au 250, yo ketsone sa ndrongo, ukaya bo mwanadamu na shioni, eka wende ngwenshi Moroni, tsi sawa neka ngwenshi Ndjwayezi ya Humbu. Ngedjo dépendre ne lieu ikao ngwenshi, no wanadamu ikao ngwa affronter, haukaya, yomkinisha wenshi ndo na ukao gamuza hadju we, wopo hambwani, wangazidja amba hari mrudo yeu heza ndi Mwenyezi Mungu rukazizi. Yeu mtushe mano tsidjo sa mamu. Donc, upande wa Shaima na Karim, wazonesa mkinishiyo ka 150 yo kutosha, au 200 yo kutosha Bushini au Maroc. Mi ngamdjo amba ukaya tsena ntsitsozi tswani mwanashe wangu ukaya 150 djau ngedjo mtosha, au ukaya ze mbi ze famiyi za hatru ngadjulano zontsi pia wakati, apvo nkatso yantsi ka heni mwezi adjo parisa 150. Beka hamba 150, yo nde si hata 50. Yo si hata 20, yo si hata zéro. Apvo djihentsi zo mndru, itswani uka, wenda mwendo, mwezi, we kuparisa mbahindru, mezi mili we kuparisa, sha, ibakisha de manage ha. Yengo fanyo dja hata wenshi Kiswahili, yo de mani kanga nzo, udjuwe namna kwa mwo wa affronter, wana de kama djo ku affronter, udjuwe de kama djo kuenshi. Upande wa racisme, wone umala mtsi pia. Haukaya, heni wakati wa, hata hunu Komori, watsohe Ndzuwani, watsohe dja, watsohe dja. Edjuzi mahala pvondze. Eka wende mathalan ndihora koyenshi. Yefundi, ofeti, susomeswa Shingereza. Sha pvo, eka udja wakati ka ngwandzo swafa wanazioni wa welewe ndo sha mdjo waeleza he Shihindi. Imagine mna shonga première année, katsudjuwa Shingereza, katsudjuwa Shihindi. Apvo nge hama télé, nge hama mambo ya mote. Donc, ndizo swali hamba kuno kwa una pvondze, wambe ngo wawekeza wa Shingereza, hukala katsudjuwa Shingereza. Donc, apvo heni mahala yo racisme, hata mafundi besho mna shioni, aneshelo mwatso 2013, waka mna shioni par hafifu, haka hundru 100% he mathématiques, halafu ndo affiché université. Donc, kwadja mwaffiché baada ya Mkomori, harumwa 100%, kadja parisa hata faute. Donc, shaidja wakodja welewa après, mana si Wakomori, alhamdulillah, karamba ngarifanya pvo si ufanya. Wakodja warambuka wana Wakomori, alhamdulillah, wone jitihadi, wone hindri djao. Donc, wakodja waniso hindri, wone nkaze ze bahati za hatru, kaya, djao na djao djao. Mana handani hata Mhindi ye kakantsi na Mkomori. Sha Mkomori mdjuwe ndatsi Mkomori akentsi, ndeno Mkomori hada, hawa akentsi ayenshi. Apvo ndzo nonese ko racisme, uhe umada mtsi pia. Wassalamu alaikum. Mwando harumwa zentsi. Yo kiri ngamina bahati, yentsi ngiyo na bahati, mna shioni ushinda afanya mba hazi, hadjiparisa mapesa, hatoha hau wadjo kudo mdiriki, hauka kwatsu mdiriki hashinda djienshi hula. Yo nde suala na harumwa ino wayi tswandza nidjuwe namna ya Bushini, namna ya Maroc. Kapvaha itaratibu iyo, ndjo shinda nidjienshi pvatsina efamiyi yahangu, hau ndjo shinda nidjienshi, nidjisaidiye mbapvi nge efamiyi yahangu wadje wandjiye. Hapvili, ngiyo le suala la Bushini ba. Bushini swambi lokaya yo kiri ufanya mwaha uparisa licence. Ufanya maha mili uparisa licence. Yo mbese yo kwe swafi ya kufanya maha miraru uparisa licence. Halafu nandzo ridjuwe mana pvanu, hunu, pvaze commentaire, pvaze critique, wangu tunda, ula afanya maha minga Bushini, afanya maha 10, ufanya maha mfukare, kudjadjana vraiment déodorant, welewa, sha hutsodjana master, ngudjuzisa, yukofanya, na pvo tsundwa ba valide, mo valide. Yo nde masuala yangu. Atumanisa sha pvanu supplémentaire ya organisateur. Ndjibu ye la mwando. Ndo ukaya, bien sûr, harumwa entsi ya Bushini, mwanadamu yo ushinda, zo tsi zamba ngo pvanu, ça dépend ne ze fikira zaho za uha Bushini ndo afanye. Yapvo leo, o mwanama, leo mimi karimu, tsende hula, tsipveshwa ila 100 euros yahangu, eka idja. Be mwanama pvo haya, onesa kwa yo mdore masinda. Upveshwa 100 euros, upveshwa 80, uzo, hata isi usiku mwezi kukuja, kakupveshwa mbahi. Yapvo leo, mimi pvo napveshwa 100 euros leo, muangalia tsi djihindri ni pvala tsi sisa hamna da. Pvanu ngapvo mna ekonomi tsoyi. Kwa hivyo kande naye hente banki, nentsi za Bushini wafanyi warumia, muhenda tsi ulu mna dara, tsudjua mdru usiho, parce que pvale avantage, kaunga sini yo, sisi ngasi karibu. Leo walo Delhi, wehula dara wandzo epvehe hunu, djo kiri wafanye mwezi hata nge waswili. Par contre, mimi nilo Bushini, ngedjo waswili ye suku ila. Nipveshe mdru tsena, famiyi hangu yaelewa ukaya pvanu mwandzo yadjisaidie, uhuza haraka nere, sha sa tsamfa ila retard. Yapvo si ufanya hali lo sula wana kabwa, si hula mbaza dara, ili ripveshe wo ila famiyi, waharake wari kausize, kausize, warutse na waredjeze ula mna rahi wahatru, rirumie, pvawo wo hantsi ka wengu djisaidio, wakati, donc yapvo na ranga bakoli wengu wandzo yasome, ngena ze jitihadi. Donc, c'est clair, ukana, mdru shinda hadjisaidie. Ba mimi ndo nika exemple, wa grosso modo, ngamna mwanama Mndzuwani, rika pvwadzima, pvaya mwaha pvo mwando, mwaha pvili, randzi mwaha wa raru hata yadjetimize ingénieure, kadjapveshwa mapesa hawo. She mapesa yawo yahe, parce que ze Mndzuwani ushinda hadji, parce que ndo hula malala. Médicament swafi, sha pvo kaudjua ze ndzia za kopvira. Hakao hakana wandru wa Ndzuwani, harumwa ze meli, zenda hula wa Ndzuwani warenge, harumwa douane yahawo, watome harumwa ze pharmacie, malala ya haraka ya roha hapveshewa. Yo Komori, mimi Mngazidja, ngedjo kandziro. Ngedjo nda zilwa hunu, nikyo tabishwa hata, harumwa amende, ba ula katsina licence, tout ça. Mais yo nge kiriu, ça dépend ne ze moyens. Upande wa pvili, le suala la pvili, wala likaje, samahani. Ewa, upande wa he licence. Bese, andru hamba hamba upande wa Tanzania. Andru hambia hama ndiko ka mdru mshe hangu wasomea. Andru nika exemple, wasaya hama Salimu, directeur Salimu. Salim Ali, directeur wa Este. Waha, pvanu ngapvo institut ikao ufanya modulaire. Yapvo ze institut izo ngwahunikao, par exemple, 15 matières. Ngohulo 15 matières. Ze matières zila, heno wakati udjo zi valider. Yapvo izo, c'est-à-dire zila matières za licence. Randzi première année, deuxième année, troisième année, 15 matières. Hau 30 matières, exemple. Izi matières zila hudja huhandisa omwaha mmoja. Wewe, we hula hena mna uwandzao, sha pvo hana limite. Idjo kula mekana ngodjo djuwa usi, ani harumwa mwezi, uhule matières ndraru, hau nne, hau ntsanu. Uzihule, uzisome, uzifanye examen, omwezi ula tsena. Wa haina mwezi examen, izi matières zila wazirenga. Halafu yapvo, bien sûr, yokana mwezi, karibu fanya ze calcul. Hunikwa 45 matières, ngamwishiliyo mdru mshe hangu akosoma, afanya 45 matières pour licence. Na rentsi haina mwezi, hukana matière, hurenge matière ntsanu. Hurenge matière ntsanu, haina matière pvala, hushindi huivalide tsena. Ngoshindo huivalide, ufanya ze examen, huheza ze moyenne, ze matières zila zo ntsanu. Yapvo wasomi mathématiques udjuwao, mwezi naheza na dégager ntsanu. Harumwa 45 yo mezi mingapi? Unoshinda? Yapvo kaudjo fanya calcul, ro fanya le calcul, yapvo harumwa mezi, apvo mwaha kotsu, ani, omwaha kotsu hiwatimu, nge hundra hutimizi za matières, parce que harumwa 3 mois, 4 mois, ngoshindo huwaswilisha zila matières ka ngo valide. Pvo nde mana ka ngodjo mlo kana, ola hafanya mwaha, hadja na licence. Exemple, mdru mshe hangu, tsimbe haiho, ya harumwa licence yahe. Hafanya licence, hende iho quatrième année. Imana kombe ho quatrième année, ili yadje rattraper mimi. Hata ndjo timizi, ngudjo wahi yatimizi pvahe, ili ridungane. Mana mimi tsikosoma continu, mwaha diplôme ndzima, mwaha diplôme ndzima. Yapvo yeye hakenda accumuler diplôme mbili, harumwa mwaha mdzima. Yapvo mimi tsi accumuler mbili za 2 ans. Donc, apvo hashindi haniparisa, ridungane. Donc, ede système kayiha iho, shaka mdru habala licence, harumwa mwaha. Harumwa licence, djo kiri ufanya licence ye tsena, e matières izo kudja ziheza hata mezi mine mitsanu. Kudja timize matières, apvo ngofanya maha mitsanu, ha licence tsena. Et ça dépend ni mnashioni, ni capacité yahe, yo nde mana ka ngodjo shamba mdru afanya un mois, aye un an, afanya aparisa licence, au afanya 2 ans, 3 ans, aparisa master. Mnashioni mdru Maroc, shinda hafanya, za weka. Ya ushinda, ça dépend. Ba, eka wewe kutsi boursier, ngawe udjango soma harumwa institut, ba, institut privé. Donc, yapvo ngodjo shinda ugérer wakati waho, parce que ngodjo djuwa wende hazini pvo tasi, pvo djioni, wende wafanye ze cours zaho pvo masiku. Ngodjo djuwa wende wafanye ze cours de soutien, ngodjo djuwa wende wafanye hazi harumwa centre d'appel. Izo nde ze milieu mbili ikao wandru woshinda wafanye hazi, soit centre d'appel, hau wende wafanye ze cours de soutien. Par contre, yo difficile harumwa ma boursier, parce que ngosoma likoli pvo tasi no pvo djioni wakati, na hazini kuno djuwa mengo ndole, uwo mauru tsende, ndrongo za heli ngedjo ka compliqué. Donc, yapvo bese ngodjo dja ufanya hazi, mana hama nda mimi sikufanya hazi harumwa centre d'appel sha, ya upaka vacances, hata vacances. Voilà. Pvo ni heli yo, salamu alaikum. Watukufu, waswili ula wakati ukao, nadjwenda na huzia e barnamaji yahatru ya leo. Yapvo kabla djakarizia, sura djasina ze micro, ha fikira ya mwiso ya dakika ndzima, ili warinike naswaha yahawo, na namna wone nazo ndrongo zapvira, ili djuba za mpaka kwezi. Ngalise mwanama, karibu. Ba, bese sina kabla hapo, sha bese pvala nga, mwale suala lila nga, kwa mna sukule sisi, wafanya ufanya hazi ya iho. Parce que la ramba i hazi, sha ya iwa ya ngutolo, kula yo kidjahe. Na tsino pariswa tsino ngudulwa, wala kuno kubaliwa. Mwana mkomoro ndo afanye hazi, harumwa ministère de l'Intérieur, ya Bushini, na pvala nga mbushi, ya ladhimu yafanye. Yapvo iyo diwaza Bushini, yo kabasi. Yo bese mdzima hau waili harumwa wanazioni wende ko pia. Sha ikeki. Wana kutadjo kili ulwaya. Yapvo ndo andje Bushini ufanya hazi ma, na pvo mimi kula intérieur ya mahakama, tsendo tsikofanya juge, tsikofanya nationalité. Tsetse ndo la Mbushi, ndo la bala beshe mapesa, hakatsa mashini kutourner. Ula Mbushi, Bushini yo kudja djokiri, impossible. Kwa ndo, donc, ena swaha, ndo kaya, mimi upande wahangu hakika, heze nafasi, ikaya ngizo, harumwa e vie universitaire, na neze famille zahatru, tsidjo bushira wandru ka wende Bushini. Wende Bushini, wende wafanye misomo yahawo, parce que e misomo Bushini, je vous jure, yana. Tsimwelezani pvanu, pvanu hata technique, ho sodi, ho hindrini pia ngizo iyo. Yapvo ka hwende, hwende hurate, harumwa ila ma université continue? Sha udjuwa, kapvo washiliya hula hwende hundjiya harumwa ila, hwende hundjiya harumwa ze entreprise, huli husoma mhono wa hazi. Yapvo ni mana kana katsi paro wanama. Ukao ngwandzo kweli wasome, wende harumwa entsi ya Bushini, ba entsi ya Bushini, hakika, wo mnantsi mwema, wosoma, yadjitolee yende yasome, hakika mimi katsamba nilo orienté mndru, hakika, tsinamba enda Bushini. Au kama utsi hongo karibu ngudjo djuwa utre stop, wambe ka, kaze ndrongo ndzo utre stop, urambo seza. Sha wenda mhalani hule, idjo kiri, ze vie ngiyo ndziro, halafu ndo tsambe ngotsaho uredjeyi, mapesa djo kodja yo tsena yo tsi mashashi, donc apvo mi nganiparo wanama, ili wende harumwa entsi ya Bushini, wende wafanye misomo yahawo iho, ba wadjo soma, wadjo hundra misomo mema, ika shindru sha watowa ndo msomo. Donc, saisir cette occasion, ili nambiye wanama ka wasa ngwao pvondze déjà, wasa bese wahundre bahati wafanya ze licence zahawo. Bese wakati wa spécialisé harumwa ze master, wandru dji renseigner hunu ye besoin iliyo harumwa entsi avant ya hukaya, wandru wa décider choix yahe master ndo watsaho yafanye. Mana yo kiri wandru, hama mimi wakati na Maroc, yo kiri wendji wapvewa économie, droit. Bahi, yapvo wendji wotsuenda wadji basé harumwa droit des affaires, ngamdjihundru plus ya 50 Comoriens au 60 ngamtsongo fanya droit des affaires. Ndja Comores wandru wadja traîner wadodi ya Comores. Za saya ndo kaya ni ambiyo wanama ka ngwao pvondze wadjo kuninda kaya ntsi ya wandru, yo tsi nyangu nyesha. Donc, ndo shina mndru yake courage, yake déterminé, yashinde yakingiye ze défis kao, ndo zinu ndo wadjo, ndo yafanye face. Mndru yadjuwe ka, peu importe ze difficultés ni rencontre yo sha, nge bidi niredjeyi harumwa entsi yahangu, ni diplôme, nde sha ntowa, ntsidje hunu, ntsisiza maruvu, et voilà, salam alaikum. Tukufu, waswili ula wakati ukao, timizi yo mpango wahatru usiku wa leo unu, no mpango unu, e mada ndzima yakaripanga leo, ndo udjuwa e maesha yahe mnashioni, hususwa mdji wa Tsidje, ukao ya enshiyo pvondze. Mkorumishiha harumwa ze kamera pvadzima na directeur Swali, harumwa ya pvili korumishiha pvadzima ya Sheikh Abdallah, Asad harumwa ye mafoto. Wandru ikao warenge masuala yahao yandjiya harumwa hundani, ngasina Sudaisi Adam, ngasina Nadham Asumani, ngasina Abdulatif, ngasina ni mwanama Ekoji wa mpango una ni mwanama Ichi. Harumwa ema intervenant ngasina directeur Swali, ngasina docteur Ibrahim, ngasina Doli, wao nde ma intervenant warenga fumbu harumwa mpango watru wa leo, apvo ngarashukuriya wakati uka mrinikao, hau dunga mpango watru wa hatru unu, nasi ngaromba ukaya mpango kodjazia ba, na haina mndru nge muhimu yo participer harumwa ze fikira zahe, yo nde mana kuma husushiyao, surtout nde ma jeunes, rambao, je, lugha ya pvasa, wa ma jeunes diplômés, wao ndo kuma pvasa haku ili warinike ze fikira mshindzi, na namnadje ya bidi pvasa, génération yao, ishinde parisa orientation ndjema. Nashukuriya Bibi Shaima wakati uko mrinikao, ngatumtsaha na wakati wasa tsena, mwanama Karim tsena, nashukuriya wakati uko urinika, wakati kudza, wakati wasa tsena, makhsusu hada harumwa ze takhasusati zahanyu, ze video uko mzifanya, wakati djeri pvande pvanu tsena, usiku wasa tsena, ili ridjeri hadisi, rihashirishane, haujua umuhimu wa msomo, surtout ndawe Bibi Shaima, harumwa ze haki zahe wanadamu, mana hapvo usomo droit de. Au ngasi muhimu usiku hapvo makhsusu, utwaliye chapitre iyo, djeri kati wadzima, rihadisi, ngarishukuriya wanu ko mlongo nzenga mridungao etsi djeneti, ngarishukuriya omra wa Madina makhsusu, ukao ndo warinika le jumba linu, ilo mpango unu shidi udohenda hena, haina mwezi. Nawo hata ndapvanu, ngamshukuru marahaba, wanu kao, mdja wa usiku wa leo unu, rishukuriye, ngadjo onana omwezi ujao tsena, insha Allah Taala, nkaurumushi hapvo wadzima ne mwananyani, Laheri, harumwa ze micro, apvo ngamwasoni, harumwa sawa ya amani, wa shukran.